te whatala whātu I le tunu le nei tā fōu whamalo le whanau manuia o le tautua mata le le si whonga le mua le tausanga fōu a tātou lia o le aso tolu o Januari tausanga lua awhi luas fululua whamalo lava le whanau whaftai le tua le tātou toi whi loai tālo whanama ia le si whonga le mua e alamai o le tātou sauni ngā lotu o le tāo nei o le ataita ia lea le sunga le toina pasta tai malelangi sani tai malelangi mai le kalesia whapotpotonga le atua Samoa I Wellington e usi mai al whafonga. I le suafa manmalo Iesu Keriso le li ma le whaola o te whatalofa atuai I tātou watu nupele Samoa, malo le soifua maua ma le langi mama. Whamanui atu fōi le tausanga fōu I le nei tae ao. Ai o maia o le tātou tāpua I atu I le atua. Le atua e o lo watua lava oe, o te ala sa ili I ate oe. Ua fia inu lo wanganga I ate oe. Ua o matua nau nau atu I ate oe I le nu nau mati e lailo ai, e le ai ni vai. Ia o loa lo mamalu, ma lo malosi I le malu malu, e pei ona o loa oe I le malu malu. Awa o lo walofa e sili ona le leia I le ola, o te vivi atu I ate oe I o ulangutu, o lea o te whamanua tuai I te oe, au o wola, o te si I ae o lima I lo suafa. La tātou tālo. Mātou I ia lau fio le neitai au fōu. Mātou whawhitai fōi le tua wa. Mātou wo mai le nei aso. Lona tolu aso le nei fōi tausanga ua mātou savalia. Whamalo pule, whamalo le Whapeo na whesoasoa ni mai o tangata a wa amataina na mātou whainga malanga I le nei tausanga. Patasi mai o le nei tae ao a mātou tāpua iatu maloa tunu. Tauna ia mawalunga lo vi inga I le nei tae ao. Ono o Yesu wa wala wai. Amene. Amene. O le pese wa saumia. te mawhaia, o te mawhaia. O a ula vale atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na pata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whai le atua, mona malo si anga. Whaalango lango mai, o te mawhaia, o te mawhaia. O a ula vale atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na whata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whai le atua, mona malo
sianga e pe I ole la au toto I tafa o vai ele iloa e ia le la malape a o mai faalango mai faalango mai faalango mai o te mawhaia o te mawhaia o a ula vale atua o te mawhaia na whata unu a ufola folanga o te mawhaia amu ia le whaile atua mona malo sianga e pe I ole la au toto I tafa o vai ele iloa e ia le la malape a o mai faalango mai faalango mai e pe I ole la au toto I tafa o vai ele iloa e ia le la malape a o mai faalango mai faalango mai faalango mai Whafonga mai ai le whaitawina o le fionga le tua I le nei tae ao. Stusi o le amaua mai ai se mawhauwhaunga o le nei tae ao. O le tusi le apostolo o Iakopo. Lon matau po e wha o le au whaitawina mai le sifuru ma le tolu. Se ia o I le sifuru ma le fitu. Whafonga mai ai a fionga le tua. Whauta mai a o tōu e whaiane. O le aso po tae ao tātou te o atu ai I lea ai, o le tasi ai, manonofo ai I le tausanga e tasi, ma whaatau, ma mau ai o loa. Ai le loa e o tou se mea e tupu a tae ao. A wā se a ea lo o tō wola, o le puao lava lea. Wā lia li mai I se I tuaso I titi. Ona mo wailea. Ai te tau ona utou whapea, a fina ngalo I ai le li, tātou te ola ai, ma tātou whaia lea mea ma lea mea. Au le nei, ua utou mita I a utou upu whamau alulunga.
e le anga le mita whapena o malama. O le nei, o le wailoa e whai le mele lei, ai le whaia, o le anga sala lea i a te ia. Tauna ia, whamanuia mai le tua i le tātou whaitau, ma whalongolongo i lana fionga, tu maua tupe i a te ia lono vi inga, nei i whavavau lava. O lea ua whatau muawa le tātou sā. O lea ua amata le tātou wholaunga. O loho tātou iai se o langa e whoringa mai e leo toi whaingofie le soifuanga i nei foi vaitau. A leo ua toi whamanatu mai le fionga le atua moi tātou. O iai nisi o taimi ua, iai a tātou fuafuanga ua whātātitia. Iai foi nisi ua whātino mawhai. Iai foi nisi ua whewhewe whai. O le upumoni, o le mele lei le fuafua mawhai. Ai, o le whātāua o le neitai au. Aua nei ngalo ia te oe. Aua nei ngalo le tangata soifua. O na fesili atu i le atua. O fea le a ngai iai le nei foi tausanga. O le a ngai luma. Ia po fua foi o le a ngai tua. A le whamalosi a le fionga le atua i le neitai au moi tātou. Tātou vava iatu i le atua, tātou fesili i le atua. Awane i tātou whamoimoi so tātou wata mai po so tātou poto. Awane i tātou whapea ua tātou loa ua masani ai. Awane i ngalo ia te oe o le tātou wola ma le soifuanga nei. E pule e sea. A whina ngalo a le atua e ave ese le ola ma le tangata. Ia ona muta foi leo le wha moi moema. Ai a whina ngalo i aile atua e wha wau. Ia o le nā. O le nei foi tausanga ma ona fuafuanga. Toi wha manatu mai le fionga le atua. Tātou vava ai le atua. Wha mua le atua ia tātou fuafuanga. Tonu e kālesia. Te tonu anu, te tonu o whalapo te patonga. Aua nei ngalo ia te tātou, fesili mua i le atua. E inisi o fuafuanga, o lo tātou fuafua iai. Ai tātou fesili mua i le atua. Aua nei whaia i so tātou wata mai po so tātou poto. Aua nei whaia o tātou manatu a masani ai. Aua nei whaia ma le anganga wha mawalunga ma le fua ao. Ai tātou fesili i le atua. O le nei foi tai ao, ma le tātou whai malanga o tātou iai le nei toi tau sanga fōu. Samoa e. O le finangalo le nao le atua, tātou fesili le atua, pe o na apo apoi mai le apostolo. Ia te tātou. Ua tātou iai fo i leo toi whaingofie le soifuanga i nei aso. Ua whaingata. Ua tātou iai aso muri. O lo tala noa mai le tuspaia o le taimi e whaea ai i luma o tātou ulu. Tātou vava iatu i le atua ua lata mai. Ua lata mai lo tātou whaolaina. I le whaipuna e suma le fitu whamai o le lei. O le ua i loa e whai le mea le lei, ae le whaia, o le anga sala lea i ateia. Filifili la oe i le neitai ao, po le whai, po le whaia. A le aungani le whai la unga i le neitai ao, fesili i le atua. Vala au i le atua, tuli vae i le atua. O ia na te au maia le fasino manga mo i tātou. Le tātou malanga ma le tātou fōlanga o tātou amataina i le nei foi tausanga. Aua nei ngalo ia te oe Samoa. Ia iai le ali,
ia iai le atua I lo sa so se fuafuanga ma whātataunga o whea foi po I nei niusila po whea foi se nuo le a ngai iai aua nei ngalo ia te oe aua nei ngalo ia te tātou o ia o le atua tātou fesili ia te ia o ia e au mai ai lo tātou whātino manga tauna ianga le mai le atua I le nei tae ao manuia au fuafuanga ma whātataunga mai se foi nisi o foi atu I ngā luenga ia iai leanga le lei o le atua o e foi o lo whengai ma malolonga ia ma mafutanga ma ainga mai kalesia ia iai lo naanga le lei ia anga le mai le atua I le nei tae ao o no Yesu amen la tātou tāno mātou whaftaia la o fio le nei tae ao fōu ma le nei tae ao na mātou le I maua mai na mātou talo ai whaftai o le atua na e tau tai lo mātou sā o le nei wa mātou tu vai mai I le nei tau sanga fōu ma walunga lo vi inga tama whaftai le alofa whaftai le anga le lei mua o wa whasa o ia ma walunga lo vi inga I le nei tae ao sa upo foi na mātou whalongo iai tau na ia whamalo si ai mātou ma mātou mawhauwhau ai ia te oe o afuafuanga ma whatau tutonga o le nei tau sanga mātou wala au o oe lava o le tua mātou te nono manu atu I lau fio oe au mai ai lo mātou taitainga I mea ao o na mātou whaia ma mea ao o na mātou le whaia mātou wala au whamanuia le atua I lo atunu mātua mātutua I tamā matina so I fua whaloloa mai se foi o lo whatau toria I ngase o le tino o le soi fua o matua mātou wala au ia te oe se ye whamalolo atu ia te latou I le nei tae ao yo whalava Yesu mātou talo nisi foi wala usu I fe au mga luenga o le nei aso se ye anga le lei ma whamanuia lo mātou tamā mātou talo ni tele o lo atunu o lo whai malolonga ai mai se foi o mafutanga I tonu e tānesia ma tonu o ainga mātou wala au ia te oe se ia iai lo wanga le lei talo foi le tua I le mātou savalinga wa matanei o e lava o le tua e te tautaia la mātou fōlaunga e manu I ai mātou talo whamanuia I le siufonga le laumua I le lipule ma le au whainga luenga whamanuia I le latou tautua I si o mātou atunu Samoa mātou talo le nei tae ao whamangalo I mātou I o mātou whale tonu awai le asa lava I mātou o I mātou lava o tangata angasala alofa ia I se mataua o lo toto Yesu Keriso e whama mai nai I mātou le nei tae ao tu nātu ia te oe le nei aso tātou malau fio se ia o ina pō o le vi inga e whafo ia te oe o le mātou talo le I lunga ia te I mātou malava le alofa tunoa o e le tua le tamā le alo le anganga paia nei se yo I le whavavau lava amen O le nāua whawhonga le tunu I le tātou sāwini ngā lotu o le taio nei na taita ia lea e le sunga I le whawhirenga sunga le to ina pasta tai malelangi sani tai malelangi mai le kalesia whaputuputonga le atua Samoa I Wellingtone ia e mole tuelenga whaftai tele lava I lau sunga e le to ina tusa ma le tātou sāwini ngā lotu o le taio nei te tala I fo I whaasana launga le yaso ma tu talo fo I whaamanu ia tu le atua I lau sunga ma le whaletua no whaalo ma sualtapo inga le kalesia o le taimi le ua lua sifutasi minute u te enel fitu ia mai al tātou pese whalenganga manisi o tātou pese pesenga whalenga nuu
ia ona tātou se e tu lole le tātou programa le atau le tai hau. Malon so ifua malon fo lau tonu ia ua tāpena nisi o e whainga luenga o nisi le o manava ia o le toa tele lava o lo iai tā whaonga o le yaso malo lo ia manuia tele tā whaonga o le yaso. Ia o te iloa staimi o le tātou tala no fo ilea ina imta upu tāua ia wā fo i fuafuanga o le yaso ma fuafuanga lava le tangata lava ia fuafuanga whale kalisia ia ma fuafuanga whale ainga. Ma lolo ngā lue le au ngā lulue wha malo fo le tāpua ina i mātua mātutua o lo wha muri mai ainga alo whātulu tātou porokalami le tai au. O lau peselea o te moli mawai I mea lelei nā ia whai lea wau manu iai le ngā tailo u tangata whapea lo u ainga o inui le sua mali o ana whaamanu ianga a o tupu tupu a e alo o langa sa o whaata wemu ilana whaola tanga aina ua pupula o mata whaaleanga te whaonga ina o lo whaatawa ilana ngā luenga a tonu o lo whina ngalo lea ia o whaia ia maua lunga so inga Vio elo matai leo te pese ai mawha a whetai Io manui awa io lima lea ua o inui ai O te toa tuli masisi o ulima ia o elo utama Ina ua e lawe ina mai o lo anganga O lau peselea o se moli mawai I melele tailo utangata whapea lo ainga o inui le sua mali o ana whaamanu ianga o inui le sua mali o ana whaamanu ianga O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Piare, o mai ole upu malo. Tau tai tai mai le ano le aso. O le a. Ha!
Inga lau kumalo. Come on. Wala lava. Oni malo. Sama nya lu malo le wa wat. Yo la to sila yai. Abo. Sila. Ha. Sila ya pea. Sila Samoa, oh, what far real malo India, malo no. India. Come on, all day, or the far real malo kana, all over Roma. Samoa, one day, or the far real my tongue, Roma, Al vecino no hay ahí se agua pio mai el malo la langi que pau la sonden ole la avatu tali vai bailar hop la tu no la pai ba hop hop la tu no la pai ba malo na langi ni ia la le tu lau e tasi al malo que si te vaya leo inei ya la o mai Hi Samoa, it's Auntie Talang here.
e sano fifi falo ile ata o le tai au. Laugh of the morning. Amata mai le apple fi tu le vanve au, su fonga lau mua, ata o le tai au. E al tatou porkalame le ata o le tae au le nei fo tatou whelo ai lungo pia o le e al tatou porkalame mua foi o lua filus funu mani lua. O le wia le tau song fau whatana whatu le ngang whiwhi tele te le tonu sa manuia. Ia ta whaonga fo i sa iai le nā tau sanga ma le amatanga le tau sanga sa manuia fo i sa nui ngā lotu sa iai le po le aso wharaile ma le aso na nafi. Ia au te tali tonu fo i o lo o manuia oe ma le ainga whawhitai tele lava. Ia la vea fo i o le siu fonga le lau mua mau pa anga whalongolongo mai la vai le asonga fua o i le aso wharaile. Ia le futai au tātou whailoai, ia whatalo whātu le ngā whiwhi tele. A lo le folau manuia, ia ma nei a foila mtanga le tau sanga le tūlanga le tau lo tātou iai. Ia o te lo whetau i manisi. Ia o nisi o le tunu o lo whāno noa o na pia maasani ma fia la tau malulu. Ia, whamea tala masa nin whaonga David tua tātou ai ia le manu olu. Awhatai le tua le tau wafo ina mō tātou. Ia wā saulo fo le tau malulu. Ia le tātou maali lili fo i le mwhapeane. Tua malulu tele le tau. Ia le mele ia lo whātou porkalame. Whatalo whātou i sunga i whawhenga inga mawhale tua whawhatai tele mō ngā luenga. Ia o ta talo fo i ia meise le upfolofona le tua wala fo i le mamanu le tātou tunu. Matalo fatu fo i ta mama tina mahatu malava feo e whalongolongo mai whafonga mai tono lo wainga, tono whane lo tausi e utopo, tono fo i whare mai, lo fatu por kalame whamenuia atu na yaso. Matalo fatu fo i leo tato ta mama tina mahatu fo i leo, ili matu tele, ili matu tausi ai. Ma lo lava, ya. Lo fatu por kalame leo man, lo si leo whangai mga luenga nisi lo mano lo pea, dai whae lele me pepe fo, whape fo i whatalo fatu. I le au telefo ma le whanau. Tātou wolo mo me le tautua lungo le tātou ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo. Tālo whalava. Ia e le ngata foi leo tātou pa anga umalava lo mo le tautua lungo le tātou app. Ia whapea foi. Ia ma tātou whaasana lungo le tātou Facebook live. Whapea foi ma le YouTube. Ia le nitai au. Ma lo le fo lau. Ma lo le tau atai. Ma sani lava yaso ma lo e. E mo moia e lau tā whawhao, au le au tā pena, ua lewa na whiala. E mana tuafu yaso i o tala i titi a infuafuanga le ainga e whai. I le ia masi ano le au lahi ti mei o tā penanga o po ni mea ai, po ni vai, po ni meta alo neti, ma le polo, po alawa ni me whai. E mo moia ata maitia na le watu asa au ni o loa au iaia ila tau e whai le tā penanga. Ia, whamalo i la tōlo whiala pō ni tai au lo pō sao ni stou barbecue.
posto ta faonga ia o lo mo pela le au ta fao ia le vaenga le fai le tape na nga ua leva na fiala ia mana ia tele na tiu tele le yoro e fai ta tonu foi ia nei le aso sa ia Amerika Samoa ma Hawaii fa pe Amerika ia lo fatum familia tu ia tu umala ia le tele lava vaenga lo langi ia fia Samoa ma le usele nei fa pe Australia ia nei le aso fua ua tolu aso le tato fo launga le masino Januari tau sanga e lua afi luas fulua ia fa pe fo ia istemi te ua sasi atu le taunga o le tau sanga ia o le tulanga na ia te ua fa pe atu lua afi lua tasi ia pe masani lua afi lua tasi ia le tau fa masani i le lua afi luas fuluma le lua o le tulanga pe ona ia i le tau i le aso anu nafi na mole mawina le to tele le vevela o le tau i New Zealand nei ia o lea na whaamauina toi a o atu le tolu se fulu tolu tikeri Celsius ia le vevela o le tau na ia nafi le tele o vaenga o New Zealand tolu se fulu ma le tolu le sa tolu se fulu ma le lua tesi ma ia nai tesi male nana ia a o tātou lai nei whaai tūlangi ma New Zealand Samoa maisinu whaongai tātou le fua tikeri le o le Celsius ia o Amerika la ia whaongai la tau le Fahrenheit ia u te loa a fuala i tolu lea degree Celsius ia le lopo le si utonga sa ili atu na ia fierce fulu peta i lata se laupea ia tolu ia ala ivas fulu tasi degree Fahrenheit ia le vevela pe a fua i le fua vevela Amerika o le taimi nei la le maita watu i Amerika ia o le matua i malulu le tau ia la tau ia o nei la i nei tu o lalangi matua vevela lava le i tatu o mele ia o le sa o le valo i l'officio le vai tau o nei matai au maisi aso ia nga i ruma le tatu folong e vevela fa pe le tau ia o te iloa o le vevela leo le tau, o le AO e le to tele le swimming pool, pe o le sami, pe o le vai. Ai ma le tua oe. A wha pe vevela a o le fuafuanga le ainga. Ia no nofo le ilalo, matala noa i le tūlanga o le saunga le mu. O te le manao e a matal tato por kalame le whanau noanga. Ai o se tala na o whate ia ia wana po. Ina ua maua le tala whanau noa e toa luana i tau le lea. Ia na fia o la na nafi i le vaitafe fo i leo manu atu e lele i le vana maua i fo i le na malili ua i le teine lufulu fitu ea tausanga pe lufulu lima ma le teine di disfulu tas tausanga a le wa fia i fo i ola o istaune le eto a lua ia le mele e wha mawhana whana to i fo le tato poro kalame le a inga i Palmerston North a lo whangia le atua ia maua le wha mawhana whananga ia o na tasi le a inga o mai e taune le ane to a lua stala whanau no te lelea. Ia, lo whātou po kala me whaminui atu, maua pēle toa file mōre nei taimi, maua le file mōre li i o tau whina ngalo. O nau te masani le lei si a inga sia, ia ahe pangale o le melea, o le vevela o le tau ma le tūlanga mawhana whanau lo iai, o manatu ai nisi o le sami le aso le nei ma le vai, lu i atu po kala me mātua o tau e whaia le tonu e le whaia tamaiti le tonu. Wa atatou tu tonu o tamaiti ia e ei me tupu muli ai faia au matutua le tonu le yas a lima tamaiti ai lua tangata matua yo ele fitau a lima tamaiti a tasi le tangata matua yo le sami po le vai ele fitau a lima tamaiti tau na fa tangata matua pe tolu e ave pe lima fo tangata matua ai faia o tonu ia o le tala atu na le yaso faia au matutua le tonu e o le faia tamaiti Wai, ele o maiti e whaini me tupu mulmuriane. Ia alfa fifianga o le tae au, a mata polo kalame lo fatu, whamanui atu le nei taimi, ia le muli mau mai nisi Amerika to ese le ono. Le fua o le e malulu ia lato ia le le. Mato ule matua mana ia le tau. So sifuru minuti o le talo, le valu si ufongo le laumua. Ole ta
Pasia la pese tutuma Pai mai tatao papine aile Tatao tatane Ole la na tatai tane Ina wase se sia la pese Tanui ngata ya pare alu Po wabaya la ora paisu Wawasele Toto fuai leo papine Maua sui ai sia la pese Pai mai e tatao kane aile Tatao papine Sila isi tamaua tati Ole tupu malea ua matalia Talo paua tangi au ewe ua o tia ti solo ile au te pulu tele Sole ya ero totele Ole ta alonga pata matane E ui la vaina tinga tele Ai muli a te ua e pepete Sila isi tamaua tati Ole tupu malea ua matalia Talo paua tangi au ewe ua o tia ti solo ile au te pulu tele Sole ya ela totele Ole ta alonga pata matane E ui la maina tinga tele Ai muli ane ua e pepete Ia usi mai whaafonga le tātou tala o le tau mō le nei tai au peo le whailolo official le vai tau. Whamela official le vai tau le so mtua alangi le nei le tau le isi au whaalawe lawe. O tai au fo ia mtua alangi le nei lava le tau o le aso lulu. Aso tofi ma le aso whareile o le a wha malu mai ei nei timu. Ka piti manua tū whanganui matau naki le aso le nei mtua alangi le nei le tau. Ia susulu mai ale la pātonu al palpala. E matua le ia se au whaalawe lawe le nei aso. Waiwe rapa, Hawke's Bay, Taubo, Marlborough, matua langi le le ia le tau le aso le nei le. Ai se au e whaalawe lawe mtautia. Le langi le le o le nei aso i tā whaonga mai vai vanga o le tau sanga fau. Whamere official vai tau le maulano le fuore malulu, whamawina i nuu no tā ua e se fulu ma le tasi le nuu leo taupo. O le ea mawhan whana ua o tunele maulunga le tolu se fulu ma le tasi e Marlborough. O taupo e luas fulu ma le iwa, waiwe rapa e tolu se fulu ma le tasi. Taranaki ma whanganui ta e lufuru ono lo iai, mana watu e lufuru fitu, kapiti e lufuru fa, Hawke's Bay e lufuru lima. Mamai fo iau kilani le soe matua langi le lei ale tau whapena Hamilton, langi le lei le tau le aso le lei, o le motu i saute, matua le ai se au e whalawe lave. I le lei aso e matua langi le lei lava le tau. O le maulano o le fuore e maluru le motu i saute e whamawina, o lo iai le sifuru ma le tolu le nuleo i le vekakol, o le ea mawhanawhana ua otu nei le maualunga i le tolu se furu ma le tasi Blenheim. Picton o lo iai lufuru iwa, lufuru ono o lo iai motu weka, ea o kala i stete, ea po le kale sia keriso o lo iai lufuru fitu, Queenstown lufuru fa, Dunedin lufuru lua. Matua i mawhanawhana to e vevela le tau i le aso le nei, ia elea ia se panga o le wha malu i lalo le la au, ia matata i lau ki tara, ia peki me lau li tio le siufonga le lau mua. Leo te rengo le atunu le iaso matua langi le lei lava le tau. O a pia ia e whamela official vai tau ina i timu, lufuru valu lufo le vela lufuru ono le mawhanawhana, e vevela atu le tele o vaianga o le usila na i lo Samoa i le aso le nei. Ngoto i fo le lai le so Wellington nei le tātonu au le iwa i le fiafia na nei. E oso a ele la tai au i le toi valu minute le ono i le tai au a tai au. O le fua le malulu i Wellington manu utua oiolo i ele vau se furuanga i lunga le sifu malfa, o le ea mawhanawhana whamawina o i lufu fa solo i lunga le luas fulu male iwa Wellington le manu utua oi. O le vava ai
I le tala o le tai le nei aso fa mele ofisa o le vai tau. Wellington e pe le tai le te o le sifurulua i le au le nei. No vinga la sua le tai te mine Wellington e pe le tai te la te o le sifurulua. Sua le tai te o le ono le fiafi to e pe le tai le te o le sifurulua le bona nei. Poli rua, sua le tai i le toe sifurutasi minute i le sifurutasi i le tai o nei. Pe le tai i le toe ono minute i le lima le fiafi ia ona toe sua leo le tai i le te o le sifurutasi na nei le po. Mo tātou fo e whangota i e whai ai o le tonu. Ai loa le saonga le mu, ia au leo e whangota. Ia ai manuia tele, ia le nei aso i fuafuanga lo tātou tunu. Ia o te mine o whamnianga o aso i fua. O ai lava le so i fua nei aso, whatala whatu po kalame whamniua lo was whanau. Tu mo pere tātou e-maili aso whanau at samocapitalradio.co.nz. Ia, o le tusi fai taune nei mo oe na so i fua le aso nei o maua lea i le salamo i lua lima fai upo i lima. Ia e tai mai ia te au. I le mea moni mai ia te oe. Maa oa o mai ia te au. Awa o oe o le atua o lo uola tanga. O le fui upo i lima o le salamo i lufu le lima. Ia e tai mai ia te au i le mea moni mai ia te oe. Maa oa o mai ia te au. Awa o oe o le atua o lo uola tanga. Mana ia ia. Tu i le atua na te ia le fōlaunga le tau sanga. Tu fo ia te ia na te awa o mai. Ia walo ia te ia mea moni. O le tatou uola tanga lea. Manuia tele o tau wasa i fua. Pesere nei whamanuia i o tau wasa whanau.
Tarafatu le tunu malo so ifo so mai fa fonga le va ile le talafa so pito me na tupu le langi ne ya so tausanga mo vai ile aso tolu o Januari. O le sol tausanga e tasi lima lua tasi na motusia iloa ele kalisia katoliko ala to fe so ta inga mo le tangata sia mani le o Martin Luther. Tausanga tasi lima lua sfuru tasi. O le sol tausanga e tasi iwa lima sfuru malevalu. O le tangata ni usila fo leo Sir Edmund Hillary. O ia malana au malanga na tau nuu ile so ile pole i sauti. Pole South Pole. Ya, wa tato iloa uma ya Sir Edmund Hillary. O ia le ulua i tangata na tau nuu ilunga o le maunga fo ilea i Mount Everest. Maunga pitusili na maualunga ila langi atoa. O le asole nei le tausanga e tasi iwa lima sfuru maliva. Na avea ile nuu leo Alaska ia mastete pitusili na te leo le malo te leo Amerika. Wa avea fo i mastete lo na fas furu maliva. O le sol tausanga e tasi iwa onos furu fitu. Le tangata e swafa ia Jack Ruby. O ia lea na ia whanaina le tangata e swafa ia Lee Harvey Oswald. O Lee Harvey Oswald o ia lea na tangata waleina le Palestine o Amerika o John F. Kennedy. Ia aed watu tangata leo Jack Ruby. Ia o ia tangata waleina Lee Harvey Oswald. O le sola na maliu ai ia Jack Ruby i le whalemai. I Dallas. I tausanga te siiva onos furufitu. O le asole nei le tausanga te siiva valus furufitu. O le tamaita i swafa ia Aretha Franklin. O ia le uruai tamaita i po le uruai tina uofi atu tonu o le US Rock and Hall of Fame. Ia po tangata fo i musika rock and roll. Uofi atu lai tonu tangata pito sili na tauta ua i le musika. Ia po le Hall of Fame. O le uruai tamaitai o Aretha Franklin. O le so na tupu e tausanga te siiva valu sulfitu. O le tausanga te siiva valu i le so o Margaret Thatcher. O ia le uruai pale mia tamaitai i malo Europa. I le talfa asal pito lava o ia le uruai tamaitai. O ia fo i pito silina umiela no fo inga. I le centuri le luas fulu. Nantua le utatu i le centuri lufu tasi. Ya, o tatu talana, toi maua le whapoponga le taimasani, whaftai lava. Malo whaftai le whafonga le tautua le siufonga le no mua, le tai au le nei o le asonga fua le aso tolu le masina o Januari tausanga lua afe luas fulu ma le lua. Whaila la utala o le stete leo Alaska, le wailalo leo Amerika, fas fulu iwa leo stete o Alaska, limas fulu i Hawaii, ia o isi lo motu umai e ilalo o Amerika ia o territory e leo le stete a fi Amerika Samoa kua mai sino. O vai atu i whaasala launga mai Alaska ili ima mau atu. Le to o tele o tato ngat Samoa la iai. Le whaata ua ina o le tato wanga nuu tu maanga whapesole. O atu atangat Samoa mai Samoa, tutuila o atu ai o whaata ua tato wanga nuu, tato ngangana. O la ua vai. Ole pini lato uta alonga lana fai. Ola langa nga ato. Ia, maisi ava e nga. Ole matu ai mana ia. Ia, le salopo whafonga mai nisi o le tato tunu i Alaska. Ma lo lava mo le whaola o laina o tato tu maanga maisi o le tato ngangana. Ia o utou ia i le nato. Le utapena mai e tato talfou. Salo na minute. Ia o na tula wele mai leo tato talfou. Le whawhianga o le tai au. Whata ua le tanga. Ngana sa moa marisunga ia vili. Le ilo yeru. Talo whalava. Ma le tautua le siu fonga le lamua.
tunu ngana moa so mama ngana faale anganu o ngana amatai o le tofa mama tau ngana Samoa noa o e inu mama faatau anei Samoa o launga ngana e loa o e ile lanolangi male nei vasa lea wafata fata faalo ano o au tu faakeri ano faabai lea tua o le manuia mo isa ua wa ite nei le malama ua babalama yakta pepa ya Samoa ile lolo mai o tanga ata o awana i whanua o ai o tupulana Samoa la mai i a tātou matala Launana Samoa i a whaakerisi anoina It's a sound noa i le alofa aele o le ita o upu o le ola o upu faala e au Laungana Samoa ia area ma ana batau faatau anei Samoa o laungana e loa o e ile lanolangi male nei vasa lea wafata fata faalo ano o au tu faakeri ano faabai lea tua o le manuia mo ita ua faatau anei Samoa o launga ngana e loa o e ile lanolangi male nei vasa lea wafata fata faalo ano o au tu faakeri ano faabai lea tua o le manuia mo ita ua
si ufonga lau mua, mana pespesenga o le tae ia e whamalurua tu le atunu. E le istatu telefou le tae o nei ia e te tamwhai tatu ofa i telefou mo statu tala i le awa uli. A iei nai tala i o te whiwha i loa tia o le te mine i sui i tatu telefou. O lo o whaasea ia le to tele o tangata ni usila. Ile le tala whea ngai o wha iunga le immigration ni usila. Ile au mai o tangata wha fia ni usila. A lea e pangatia tangata ni usila e fia o mai ni usila. Alo ta fia, talu ai ai inga o le wha mai leo mai nei. O le li mua le o maua le Omicron ni usila. O tangata wha fia. E o le lai fisi le tangata. Po ua le ai angi DJs i ni usila wa mai ai nei tangata i nei. Lea mai wha mai peritania o mai ai. I wha maunga i le taimi lea o le lockdowns o le ofainga tāna o mai tangata ni usila i ni usila. E pea ma le lima se lau wonos furufaa tangata whaafia. Ia i vaanga i arts and entertainment workers. Tangata i ngā lulue i mea tau whaafianga. Ia ai i mori maufo i ma se tasi o i la tau o lo o whainga luenga o ios tangata laisene o le faufau tua ua umana laisene le immigration ni usila. Tangata le sua whai a Katie Armstrong, e whapea mai. E le vao le tolu afe, i le ono afe tangata ni usila, i e pangatia le taimi nei. Ua vala i se taimi umi talu le wha mai. E le tala whea ngai i le ono afe, lea o tangata po le tolu afe i le ono afe. Le maua le tala, i le lima se lau lata, i le ono se lau tangata i e whawhiewhia o mai ni usila. A le poloka tangata ni usila ua whainga a inga talu le wha mai. I e whai e tātou le wha misinonga, o whamitalanga i le usau i tua. Ia ma le tala na, o te lore whafonga ma le telo DJ Samoa, i la tau i e taina musika, ma whai whengi o musika, tele o DJ Samoa, i e matua i le lei lava le vaenga lea. Ia lea tau o mai tangata i asa tauna no nofo, ai o mai tangata ni usila lai whafo. E ma le tua, o tangata nei, ia e tō sina i tangata ia o le tūlanga lava tau. Seleni. O leisi tala e fia longo tu atu tatu tunu ure nei taimi au tatu ia i malo longo le tausanga fau. O aso malo lo ni usila wha atulanga ina i lalo fo ile leo o wha maunga o aso malo lo. O le tau le whae le fiafi o le aso lufu le wha o te sema. A nga i le tau le ono i le tai au le aso limo Januari. Le taimi leo le piriota le leo wha mawina. E wha mau i aso malo lo a ni usila. O le taimi nei la. Ia, pita te au ngatae ta ua tu ia wha mau. I to tonu aso malo lo ia, ua se fulu lua i lato ua whano lato so i fua i lunga o wala. E ala na whailo atu, e whai i eu fuanga o le rei aso, e toi whetu una i pe tala whea ngai na o e ta whawhao, i se nu umamao e whao ngai le ta vale. I le tausanga e lua whenua tasi i wha mau ngā ni usila i lunga o wala, tolu se lau sifuru iwa so i fua na whano i lunga o wala i ni usila. Tolu se lau se furu iwa. O le ofo le vaenga leo whela ua inga i lunga ala te tele. Pe whawhewheo na o le fwoi numero le tolu se lau se furu iwa. Ai, na tele teimi na loka e ru tātou tunu ni tausanga i le whio i tāwale. O tausanga umai ni usila le ima se teimi lalo i fo le tolu se lau tangata mali liu le awala. Tolu se lau se furu iwa o se numela tele tele. Ia le lau amata lua afe lua. E lua so i fua le ufa mawina lua fe lua le ua mata le tausa. E lu i tau e pel tātou porkalame, o lo ia tātou le au mātutua le tonu, a whita ngofili au talavou i ki o ta avale alai ona nā, a ve eser ki o ta avale. Whai e tātou le tonu e le whai e ta maiti ni tonu le tausanga le nei. E eisi ali i le na fialo na so i fua i le. E te masena ai rungo le awale, o maita avale fui pini pāsika le whioa i eita mai e whainga luenga le post office ia po le ale falemeli. Ia ole mo le mau stasi o li e whainga luenga ma stama le. O stama na Wellington le, tolus fulu o te sema le na. O ainga uma i le awala le. E lunga la tau pusa meli. A ole lalo le vanu tu i fale. O lea la masalo le au whainga luenga pena o le tulinga folo le taimi le tausanga fau ma le kiliva ina o meli. Ia e wa sasi e isi tama le a mafuli e lo ma le taavale. Malana pese pasika vo lea. Ia le ta mia ma welo na ola. E le tala le au te fia whamatala atu la e masi lava wa o tātou au i Samoa.
Tele o taimi o mai nei tato ai ngai Samoa le anga umatino o tamaiti ai namu fa mai ai namu. O le malia la so wenga le la vai. Ia o le fa fonga mai la to il to mai fa pito ile toto le tangata ia po mata au butau fa saya nisi a o le tala le te fai tau no le fai tau tu no le staff New Zealand. Ai la se vai on New Zealand ile sa o tu ila u fainga ia na tango le fa sa mai ia. Ia I fa mo mongo la vai so nga fa saya nisi pe foringa mai e fai tu ai nga toto alo ia. O le A, o le P, o le AP, ia male o. Ia e tele ala ta fa longo tangata fa mai so ole suelo toto ai tangata voile le ta o tol fa mai to tua. Ia ona vala au melo so I fo malo no ino lo mo miel toto tangata le o le 8. Ia no ho male o tangata le ainga mai alo lo fa tu yo la toto siaki. A siaki ato le e le toto. Ia ona mai lo ni paina toto tangata le malo si ave mal tangata le mo miel toto. O so engala au popoto. Wala toto ma fai eva ai. Po le atonu ale tu inga toto le fie ia namu. Ma nei a tele le whainga o so engala nei. O le ala ua maua ele au so. E se lau la whai o namu. O le fitu se fulu o namu I se lau. E o anga ele toto lea o le pi. Ia e whafonga mai o umana so elau toto o le pi. O le toto la na o e fie tele iai namu. Ea o le kulupu le o le o. E pea ma le se fulu lima namu e o iai. Mai namu e se lau. Ia ma vai lo leo isi namu anga ile ma le pi. A anga ile pi ma le AP. E wa tau mou mai la. O so anga foi la usai nisi u fa pe mai ai. O namu poa. E ola to e maua mai la to malosi mai I mesua malia I funga o la au. A o namu fafine. Ia e maua lo la to malosi mai le toto le tangata. O ina fo ila e fofo ai ma tau tu ufu ai. O le lona winga la. O namu e solo I tatu taninga pe tato moi za mo mai tu I tatu tino. O le lau tatu o le tele o namu fafine. So le su ele toto e so ani e tu ufu ai lo le namu. A le la ua mau e so enga la science. O le tu enga toto le o le pi. Ia o le toto le na e fia I ai namu. Ia a whapea lau au a inga o le tu enga toto le iai o le pi. A tu wola I Samoa ia lava le tau puipuinga. O le so enga la au popoto fo I le puipuinga o tātou mai le namu. O le la au lea o le moe ngā lo le umau atu. Fa mai le mau la so e Samoa. Tātou New Zealand. E mānei le tuto le la aulo le moe ngā lo I au tafo le fale. Pea whapea namu alu tau fale, tuto I au tafo le fale, a o le afiafi na oti le o le tumutumu o le moe ngā lo. O na saua I le o le kasa na I lunga, e fefefe ai namu pe so sola I namu. Ia tele o la aulo le moe ngā lo, ia e whao ngā tātou I whai tātou ti. E tuto no le iputi, o na inu le pe o lau moni. A whapea namu la tau fale. Iao umane la pisi na e to ai le vai. Awane I to ase vai wa fia namu. Lua, to anga to le moe ngā lo I au tafo le fale. Ia, whai ma oti le tumutumu o le moe ngā lo, ia sau lunga le kasa na I le moe ngā lo. Ia, o na fsosani le tutuli I namu. Ea, e ana. O na ia nuu Afrika ia le wha mai o le malaria. E whano ai le tele o ola o tamaiti. E le ima mao tele na mawele tong fitinga o le malaria. Eoe, nei po le tausanga ele te nei. Ia a o le wha mai nei. E fi avea ia le namu. Lona winga la lopo o le tele o toto o tangata ia I Afrika. Ia lopo o le namu, po le piles. Le tu inga toto ia toto o tangata ne. Ia le stato tala na mana ia vo ia. Te sila fia ai ia pe o le pilo o toto ia. Ia ilo le ia la fa mela usu usu e. Tu inga toto la na fia ia I namu. O tele u loia upo le hala u tu inga toto le ilo toto. Talu sia le o le piso. Ia lele e ile isi tala lea o tatou wola nei tunu Samoa, tatou nei Amerika Samoa, Hawaii, o lo tatou wola isi o langa sa oloto. O le tala le tu sia I, wa tangi le isi tina Afghanistan I le whaamasinonga, e toi whaafo I maila na tamateine se furu tausanga, ua fōa I lona toa lua e wha ipo. Ia maua mai aini mea aima ni tupe o lai.
o tatou whaautala tātou le mativa o nuu ia. Afghanistan, le wo ese mai fita Amerika, ia ma New Zealand, mai si nuu sa ia i. Ma tua fo i Afghanistan, le sa lafi ia Saddam Hussein. Ia Saddam Hussein. Alea i lele i o e fo i le o Osama Bin Laden. Le na fasiutia Amerika. O le talala, o matua, lawe i tonu le Taliban o la tau le uwa i le temile. O matua tupu tele le mativa ma le fia ai o tangata. Manatu lolo tamalo le, to o lima le whana ulo ngali, no fo lolo tamalo ia ma wha ataulo na fine se furu tausanga, e wha ipo ma le istangata, ina ia mo in mea ai ma le tupi, ai le iloa e le tina o le ai. E wha mele tala le tamalo, e sili le fo wa i o le to otasi, e o lai tātou, na ilo le whana uma o tātou. No va ai le news ele ima mau tele atu nei nei ta maiti fo e malama lo le tai au usuloa. Ta maita isi furu tau sanga ta isi furu lua ta lo fai. Na muli e ala le kiama le PPC, me po ata le PPC. Na muli e nei ta maiti nei mai le tai au le oso e le la, e o le ngoto i fo le la. O la tonga luenga o e fai. E o e po lesi se e vai o tangata, afa pe o ele temna e fufuru o se e vai. E na fufuru le la uli i. O se tupe mau e fa tau se fa lawa e ave fale o lai. O mafau le tele o tau mawhai tu tono o tātou pusa aisa o ngā umu malunga o tātou lau whapea. Waina le fōa ia le atua ia tātou a fua na istangata le lalulangi mtua ola se o langa fia ai a. Tālo whai ia, fua le tau mawhau le nei fo iaso o tele, ia lai fia ai si tamaiti isi tu o le lalulangi. O na isi nao tala fia longo i nātu, ni teimi o le tai au, ai e peo no whai atu le pōna po ia, no le no tango tu na matal no mastasio uso. Ma tala mai fa la vele tupu le vai tafele manu tu. O tango tu lo la telefoni siaki lo lungo lo penga te fa ilangi le Radio New Zealand. Ma siaki atu. O la ua iai ia le news leo tau fa atu ai. O nai tau le ia na afia yo la o la no nafi. No ma fa na fi le vela o le tau fa pe tele ne foi tanga tai o le sami ma le vai. Ia lo fa pe foi le so manatu. Ta lo si a wona isi si a fi isi ola. A wo te ia no pole tau mai. Ta lo fai. Ia le wa fi ile ta mai ta mata le ia Samoa to lua. Ia o I Palmerston North. Ia lo fa tu por kala me fa ma fana tu ina ia inga ta lo fai. Mena le taimi o tatu ye fo le tau ne nei vevela yo le sami. Ia mo le vai. Ia fai ele au mātutua le tonu e ule fai ele ta maiti tonu o le nei vai tau o tātou iai. Sifuru iwa minutu au te alevanu whaatalo whātu tātou tunu. Whiala po I mafuta mai ai ia bau ai ala mai fulu nei tai au mai tau ina le tele o le koko malu le wa iai le taimile nei so. Ia mahalo lava le. Ia o tau o lo whapa ua koko I Samoa mala fo mai. Ia lea matua seki ia. Whawhiwhianga le tai au si ufonga le laumua. Si ufonga le sunga ia fiu se mo le tufunga le whata waina o le tanga ngana Samoa. Iyo e he. O le taminei le watala tu tātou leina moni alo whaanga o le tausanga fau. Lo whaanga o le tausanga fau. Au mai fo I sau whaamanatu ma sau soani mo e o le au tāwhawhau le samima le vai le asone nei po whiwa inga I lungo le awala. A whape fo I le sa e malanga le wā au kilani ma Wellington e po le wā au kilani mai sinu o New Zealand. Wha inoa mai mo lātou o le asa uni e malanga. Ia pe wāni a ia inga malise vāenga le osile fia ina ia awana ia isi e lape sa na malanga le valea. Awa tu unga mai inga ilalo tu la fono tātou wha mai. E tatau na iailau pasi wa umautu e lua. E tatau na whaia lau test. Por so su enga taunga negative pe e le wha maunias wha mai ia oe. E to tonu le fitus fururua I tu lao le ialu malanga. Se I wha iloa mai fo ila pe a vili mai e whaini olo whaanga. Ia po o iai pea ia inga ia monisi o sauni malanga I le ne yaso. O le ne foi vai yaso. Tonu valu lima lua o whatasi ni tātou leina.
ngana whaalo alo na te la e mea umalawa. Amo ia taua ilo tato fi mai le atua. Na tafa sino mana o lau ele mawhanua. Malatanga nu whapea mai whanua. Ai maselenga ngana wai a whoa i fua. Alitai o ne nu, pe a taunu mai se malanga. Tua o le malo pe whae fo ini suafa. Ona mau tua leo lenga nana, tula whalela na whau tautanga. O whae longa nao leta mau a inga o la unga ngana. Amo ia taua ilo tato fi mai le atua. Na tafa sino mana o lau ele mawhanua. Malatanga nu whapea mai whanua. Ai maselenga ngana wai a whoa i fua. Amo ia taua ilo tato fi mai le atua. Na tafa sino mana o lau ele mawhanua. Ia, le wei tātou walau lunga leina malo, so i fua tātou walau tālo whalava. Ia, sei fua manguia ni kai au fou da so ko ni tau sang fou. Manguia ko sang fou da sunga. Alo, lava whaftai. Whele sau i lau walau. O le au pepe ngai au kirangi. Oi se tālo walau pepe. Ia, o mai lunga whionga malai. Ia, ura ropa le li wa mo fia fo i manguia le a makanga ni kau sanga le si me o pare ton manguia me uma. Oi, ia, malo Ia. al folau. Whaftai Ia na. ko lo solo ga le ho au kirangi wa vai fo i ngai kai mi. Ta o ko i fai ngai si en ko la sko ngai da so tau sang fou ia manguia sa le kum ki ko ia. Tai ho i ta fanga fo ro anga ele tunu a Oh, ia mane. ia na ngai o kwa kum kwa ho ile fia fi isi ia o makang maku mai mako Oh, ia. ia o manguia le ia ni ho i tu le tunu o ia kelo ngai o ka ku pangaka ia pa mau ia ku sang fo lo sua Tai lewa lau pepe. Ia. Oh, mana i o a inga i tangata mātua e whai tonu. Misina ni vai tau te tele o a inga la iti. Ia malo so i fua misina manui o le toina. Manui fo le tau sang fau. ia pa mau ia ku tau sang fo ko ofisa ia ma se ho ia se uso ngale ia la wango Ia. ati lawa ia wa mare firo ia ho mi se uso a le wang maku kai sa mo Oh, ia ka ro kala vai si uso ho te mi ho yo mai la te mi o leo fa so mai ho do kisa fa sa la sa mo ia ma ku ta po i mo sionga per tua ia koretia ma fai nga ro mo koretia pi nga vai kai mi wa vai si le va ia mori o kei whamangianga le kau sa pōku ni kau sanga. Ia, whamangia kui ngai ai, ngai kere ngai ai, ngai makamera wa hoi raro le lai tū rea kungu, i sio i kama o maa, ia leo pōru lai, i raro i Christchurch, ia, soro mai hoi ngai usonga i ngai, usonga i ngai niu premne fia a ura whai mole, sausi mole a inga, ia, ngai uso i ngai ure konge, le uso ia pati vendemen ma lia ma le whangau. Ia ngai o mako ai nga whawhasko o uma ngai ngai ponurua. Ia muri aku whamanianga le kausako kou mai ngai o piangi ala pepe. Ia o soako i se mako ai ngai Hamilton e sio ngai ala pepe Elspeta ma sio ainga. Sio ngai le rifo mai. Ia ma le kokele o ngai ainga se riko mai hoi au pilangi ngai. Ia o le mako ke mafuka
ma ngai uso fo I ma ngai whangau malanga mai ngai tamaki. Ia, o whai maronga mai ngai I ngai I au kirangi I hoi keimi o kisi masi ma le kausa fo ia o lea whamui mo o kai au koe fo ia koe la koe la roi whai ngaroi whai whasimang. Ia, le lawa ho wa ve fo kuanga e ko kuanga mo ia le sa ro kwali o kwai fia I ngai au kirangi. E le wa ngoi e solo yo me ko yo mo ngai ma friend curious o ka milo ka lisi. Ia o ngai no show ia mai ia o fo tuanga lava ia ka kuanga sa ngare mu ia me se o fa mai e uia orai pui lava la ko fa nga mask ia ai me se ho ia o manga fai ora kui ia o ma o ho ia mal fanga o ma manga fai ku ko fa ma ko ma le vaccine pass fe wa ia ia wa ia le tama o manga fai la pusta mo so nga ko ala wa ma singa wa nga fai la kui mu ya me ya me ya o sa wa le kwa I wa o le ke ngo foi o tara ia o sa wa le kwa I le o le sa si le o tara wa ngai fai kui ia o la kwa wa le ko le ngai ka mai fa sa pori ho nga o ka penga ia ora ko fa le I ma le fia fa o ku le o le fai kui le pusta ia so vale ko ka mi miro era kara karo al ke mi o waru do ia e o kai kara ia ka kara kare wa ngo fa iau kuir I foi ngi fa ko singa fa I tu fa me a fa fa ia mo o pasos me fa pena ia a ke mo ro punga ia nga mai ia ho ngai fa mang yang nga ia nga kakaria o nga le nga le ko ia mo le di masu kara fa le shopping in town down mai o ngo suka la mo volts fa ai o ko ka vale ia ese mai foi ngai ka pe po yo me a fa na mai o ia pa ke kai ya ngai ni ka ke so ko I ko ni me so ko I ro ka ro pa kai pe pro kai ka ai ai ma che ka ko community wai ia mai se wa pe wa ia wa we cha ia ma tanga sa vale ma ngeli ia e ngofo I o tara ia o masa sa ko mo mangi ia wa sarua si ia ku mare o ko usanga o vea mo kai ma tanga sa vale mangi so leila wa mo vela o fali male housing o sa o tara o ngofo ia o ka fiu fa ma vai ku a ka sa na hai ko I mo ma ko ku al ma tanga ia ko kere o a ku ma se di mas ku ka ngaka ia poco ngai ia pe ia fia o ia kira ko pe fa karia o I foi kala wa ngare wa ia wa le si me o mo si fia ia pe o ia kira en kau fa mari wa o le si ekta o ngare ya kal matai wa ora le ingo ya tu itele le kal matai ia la mo atu ia pe ala kero ke no pe fa pa mari wa ngale ho ia fia ia la ngai ko inga mai ro makua ia pera ka pa ma va ya ko mai se pe fa mo e ke ese ro mal makka nga mangi ia o ngai mo ke ko fio mai ko ia wa sule ku malo ma ngura wo fa ingu wai la fa la mo ka ngai o ta la pe la fsi la tu lo for sofa wala so fa to sa va linga o le va ya so afa fe la tau maluru e fa ya to sa va linga o ma ko o I le swimming pool ko le shopping center mangel ia la le ho fa tuanga I le poku fa nganga mo ma to e ma ke poku la ia a parole I ka kala mo ma ko fa ma ko ke mi a ko sulu a o sulu uma va ya so kai kas ia so ia le timing al maptanga a vera I mal fa marosi ko ana ka kai au sa mari fa ka mi miro la ia polo pe ia so va ia so sa o le ia e mo ia e ke le fa marcino wa fa voi nga exercise sare si tu fare voi nga pese ia sa uli kio ia ngai ro ma ko wa o ma ko le vals ku lima ka usanga le si tina ma ku
ia kanga ia sorry che pe o le sawali ma le sumpa ale lima se furu oisi au kai lima se furu mon tu tau sanga ke le va ver koire le sawali le lo walu lima ia au walu fa solo beneficus mon kwa malusia ia wala kilo ngai mafutanga vai pe o ho mafutanga ngai mangelo le Samoa tia ia ma kanga ngai ko mo ma ko kala ngoi mo kura ho le nganu ia wala ke mi foi ma ko so vai mo ke ku ha ka siai ma ko ka no ma ka rie paso ai voi ia voi ke mi ma ko ke felo ma le fio mi sta o ka pacifico ia ma le fio ma consula sa mo le ngai mangele ia ho ke mi foi la ko break up ke yo Sofia ia wala ia mai ma ko ia ai ni me ma ko ia fai ia wala ia yo ni skama ko suga ia o mai ho ma ko kai ma ia so ke le ia ke so ka inga wanga le la utan noi mo wil fia le ma ko o le wingo o le fau fo yo pe o la mai tau le tele vai ngai to te foi le ta ua tele tangata ma tu le o mai mafuta wa no fo to tasina o ia fa no ai ia wa pe o ka wanga ia avea ho ia ile au ho ia a horo ka au mun ka penga ia fai ka miki muri mai oi ia isa ia nga ko ka miki top up o te mira umai ia ele nga ke minga la wa ngo ho pasi wa te o e ko ka ia le ko kele isi o ma tanga nga lu lesi muri lesi ma wa ko ia o ia longo piko mo longo fale muri e la ngola ma ia pa penga ia se la wa mo ia fia ia ngai ko inga mangai lo ma ko e se mai mal fale ke le fa ki ha o ko mai ia mai se kai mo le lockdown ko le o ko mai ki la o ngala o fa ia ko le fale ia ele ngakala inga fi ra ko ia ai sa ko tamiki e fa ia ko me o nga awole o ke le ko inga por lo ko ala fa ia o nga online ko ka mi ia sa o le ia ke le a o nga le mo ka uai ia mo le so i kwanga ia al mesidi va kai le lo fore ku ia uia inga kapisa solo mai fa mai le tu le la langi ia o mo ia pe ka ko ia ho le fa mai we ho inisi wa fe mo le fa nga malanga male a fe wala o le tua ia ro ko ke le pe o lo fa ko ka ku mo fa wa ka ku fa nga malanga ia kala mo mai se fa nga wi Brisbane ngafi ia ua fa o popo lunga le alu ke lo fa mai lo ko sa Brisbane ia mo sa ia mo kai ko wa fe kai fie ile aso ia fa ko ho ia ka mai ki ia wa ku fa fonga le tulu ia ka ko nga au va ai le sa nga le mu a le a fi le mu le fale va nga se me ka o e se mai fale fai fa kau ia alu ko kasi o we fai fa kau ai mo fo le si ka mai ki le fale ia pe o nga ia pe ha ho mai ka mai ki o me pongi ia e fa mangia ho el kau sang fo pe va pe mo me la ko le kilo ngai ai ngai Australia si o ma ko kinga ma ku ia pe o le maunga ia o i si tu me pongi pe po i sepeten ia po si tu me pongi la ye ho ma si o si ia si mo ngai va ve mare tau si a sa o polo ia wa polo mare to lua mare fa ngau ia se o so ngai singi ia se man fa ngai wa tau siri ma eleni ia fa mangia pir ko san fo ia la ko ia se o so ki la si ma ia ngai amerika la kuen ko i tuila ia ka u ngai alu fa ia ko ia tau long sinalo ia so fa ko i ma lo sia ke ia pa mo ke ka sa ko yo se ia to in so ko ia line ia mare ke le ngai ai nga wa le ma wa uma ia mai se ma ku ma tanga sa va ia mo ia mo ia ka sa ko sia ma ku ke ku pe le fio nga ia fa na ta si la wese sia ma ku fa tu si le su nga ia lori me se pa se lau ia o sui la molango ma ku lau sunga sui ka ia sau ia o ma ko sui ke ocupe ia me sepa se lau ia o ma ko sui fa la tusi ia tau fanga lupe
to lolo ia mar ko kele la ngai ko kele ia o lo ko kele ni jole tunu o lo tai lava wa e mang ia kele ngai aso anu ia ia fa tai ia mo lo ngo ia fa tai foi lo fa fon mai fa o pena fa no mo tatu li tio fa so mai mo ia la so fo fuanga ia fa tai lo fa so fu so fu tatu wala ule le so mo ia gilani le uto tala tu tatu le na ni taimi e la va fie mo di lo fa ngal tau sang fo mo lo no tolu valu lima lu o fatasi o le no fa ia tuele mo mau tele atu ia so malo lo fa mo monga i lunga ala tele ni usile furulua ate mele le ova ia tu foi no mele fo lo so mes furfa tu lo o le ia fa ile no filngalo furfa so i fo wa fie ia so malo lo tono tatu tu talo fa tatu pese si fongo lo mua vai foi start wala no tanto lai na fa mo pese ya le we start wala au fa talo fa tu le fifia ma lo so fu mnuia salo na ona la ritio tu ina mo lo leo ya talo fa lava ma lo so fu talo fa lava ia talo fa mo o telefonu leo o le lungo le ina le lungo le ya o ia wale le ia fa talo fa tu mo la lo sunga ai lava tu maxima le tau sanga fo malo ia fa tau sanga fo fele te vala uma i telefonu o nei ni ma o ia me lo il mala valele ia tai na ia ni pa anga lava mo na yo tama mana yo tina mana yo uso wale mafai lava na mawani mafutanga le nei kisi masima le nei tau sanga fo ona o mafati ai mai matinga le tino wa matua foi le soi fu wale felo ai lapa o le ale na ta vidia tu ta fia fa manuia tu lava ya la to si o tama lava ya fa nene mapuao o si o tina ya tu si o tina ya sa malai o mawisi o repeka na yo mate tina o se ine na yo mate uso ia fa pena ho ipu to tele na yo mate uso lava wale felo ai ona ua mafatia tino i mai ia ele o mafai ona ngalo o te ole tatalo si o mato tamala vale ia te filausila na i o mato tamao mafatia i mai o moe fa awo si o ole manatua a o manatua pe o te ole tatalo i ruma ole atua le mafai ona fa ngaloina tata ole te mafuta te tono e kalesia ona o mafatianga o tino mamai male matutua le soifua a o lo langona le mafana o le atua lo tato feilo ai pelu mo le atua le tato tatalo manatua o tau mafa manuia atu le kirisimasi male tau sanga fofa fetai le alofa male anga leo le atua tai mai lo tau soifua mo le tato wola o tato itoa ya ulia mai le nei tau sanga fo ile fia male oli e uia ina mafatio tino i matinga ia on paula par tulanga wo fo yele soifu ale me tifa fetai wa ulia manuia pai le kirisi masima le tau sanga fo tu fu e fa mole na le imo wa no le va so si o te la mano fa algo atu o fa manuia nga mai ile Samoa na fa ilonga i le va so le na te ne ia wale mo se ki o te ia o lele sua alo ese o lo i Australia au lele mai tia I love you so much family mole vili mai tia le i mawasi pasa ma lo congratulations fa no te i lo wis failonga namba wa ia fa manuia le atua telefoni mai au lele family mole
Anti talafulu lo telefoni lua tolu fitu iwa fitu alofu. Telefoni mai sia tala noa ma se uso ya vai tava e moi au kilani. Ma ua fo ilona fa ailonga. Ia le atu e nei mele le uma wasa. Mo uso na yo te ma ainga uma sai pipi fa manui ma ngalele le tua mo oto uma fa sitai utato o dia mai le nei kilisi masi ma le tau sanga fa mani ia fa mani te la va tu fue fa mal la ba te oe oka e maula mato malo si mato ni o mato tu pe asa longo atu so se tau no anga te tau no mai oka le tafia ia fo ile e alofa le tua fa mani ia te oe me se o ainga anau fa mani le tua mo ne nga lu nga le uma ia manu ia lava le aso fa maria tu fu o mito ta lo matu malo ia fa mo vidi mai e se asa vo vidi mai fa fa tele mo familiang o le si va nga le tu si volta tu por la mele o mat tu ile lua fe lua o ali si va nga e manatu e te tau na fa ia tu ile nga tu pulanga mato ya auto ya mo welo to fia ya le lawa ta o fa lo me fo litio ya mo welo fia ya fa fa tele lava fo e se le mane e wa pe la vale ne litio tu fue ma pe se vai malu ya mato ne mato tu o tele si tendi o le mafaina o lo pa longo atu ia fa se tai mo le veso animai ia tautu ana foi male au televo ia lo fa mai au foi ne i tango fie pe ava me o fale tonu lo ma tu ma to i ia ma ba le nganga le lo fa so animai ia tau fa fie mai ai fa fitai la tu foi fa fitai por kalam fa fitai tele mo lo wa noa fa man la ba le tu ia te o el por kalam le ni so poi auto mana ina le office fa manu ia to o le tu mo auto u malava ia manu ia le aso fa fitai mo lo wa no to fa foi so foi o le tato no mela o le o fa tolu valu lima lu o fa tasi o fa tolu valu lima lu o fa tasi le tato no mela na Wellington e tau no ile o fa le peto iluma tolu valu lima lu o fa tasi a fena vili mai il tato fa sala longa a fa pe vili me fol tanga tua fa ilo mai vai ngai e mau te mana o mia lo to fa mai ya ma to e mo welo ma to fia wa sa o le sa no ngastinale o le matua o tau sanga o le tangata o hiri swinga ale masani ai la le watu pulanga tato e te ia wa eita il to ina malo matua le fisiri so o me e tutupuri ia o me sa le masani ai na yo matua ala wa vai watu puna ele fifia ele pe u telefifia ai te tau na o ina tato fa fiona va ia la to tato fo ile we ile poto fa to le tau singa la matua fa so lo poto malo to mai i fa na o le ainga a fa il poto potonga o e iso to mai fa pitoa i so se matata o langa nei ia telo te mi fai pot potonga inga fel papa kiu ia fel tal no nga fia mana ia tu lo i male ava o le mana ia lo wale la o na le ainga ia o lo ta fa le tu pon fa la ale mana ia o se maftanga se ainga ai to tonu o le ainga le to futanga tama to mai fa pitola ia la ile lo ia la so tu si la ile palama il ka muta il insinia i to tonu o le ainga ia tu ila no tangata i to mai fa to ia fa ina la to tala fa soa fo ngale ia ilo ai fo ila se si tono la ngale to mai fa to le vai ngala ma tu ila no fa pe mai no tangata le ia o to ia la ulai ti fa pe o to mena tu fo isa ia te mi tu poi fo ilo wa inga o vai we swing o si tama ai o te le mala mai ia me vole no fesi di so eu taita nei o ta wa mata no so le ta peso wa fisi so hotel ai nei no taita o le o sui tangata o matua le tangata ia ona le fi ai o le tangata ai ta o tele lo tato mala mai le na tula o tangata pe a matutua ina ia ona i tupo le ta wa i fo le aso te matua fo ia ai te o ita se si lo fisi so o le si me tupu la matua matana ngalo mea ia e fesiri so o ngalo no e tau na lava o no sa io tato ma ia o ina uma tato e fa pe fia tato tali atu tanga tele o il tu langa e so enga sa o foi tau ila to ngalo mea fe mai le mau la so e tau tele to fo io tanga ia e fai tau tu si fai tau na la to fai tau o la haiti
E whai rala ufate te inga whape, a whape o e te fia sa e fia e whai tautu spa i o e lai titi. A leu e matua wa matana ngalo mea. A whape o tala ya mose sa e masa ne whai taua. To e fo ila whai tau du tala ya mose. O le maule na, e fia soani e to e whaala il mawhau. Ia, o le mafu anga fona e tau mawhai fo le tātou ala leo e le whape ua. Ua to e si i lunga mātou, tātou, o le mea whena e tau whai tātou ala e leo. Ia, aua ne ia ini whaamatalanga e a whaina ini whina ngā lonisi. Po ni tala fo i e ti ngā ele loto. Ia whao ngā ia le leitio, ia le ila na manu lau ti o le whawhiawhia, whailoa lapta ia maa o ina i tātou. Ia ina ia maua i pēa le tūlanga o le solonga le leio le tātou i lia tunu. A maise lava lau mātutua, e le poka lame lani o whawhiawhianga. Ia le au fia ma le ata o le tae au la tāsta tātou pese. Sekia, Samoa, Keputso, Video! La Samoa e matalasi Uasi umbia ele sambi Atu maungalanu lau ava E feo I fia o tangata Samoa la Samoa ea lea tu waelo vaavai e monilea lea olo malo tali ilangi
Ia wei dis tātou walau nunga tātou leina, ma lo lava le soifua mau malangi ma whatala whatu, ma lo soifua. Pangalea. Ai foi a matala ne tau sanga so. Tātou leina na, tonu walu lima no whatasi. Whaina e vili mai ai, o wha tonu walu lima no whatasi. Pea fia morine o lo whaanga, i le nei taimi o le tau sanga whauro o tātou iei wha walu tātou pese. Tali ilangi Samoa e malo au whatasi Tungata oe i le kueta E mawhana fo i le vevela So o se mea awa le popole E mamulu mai i le wha mole mole Na Samoa lau Ia, ma lo soifua le tātou walau tālofa. Talofa atu fui. Lo le soifua maua, o mai tai au. Manguia lelo faleri. Ma lo, fele sau ilo walau. Oi, sikako. Sini. Oi! Sele. Ma lo foi, ma lo lava le. Ia, o mai le tau ia tu, vevela. Ia, oso de la, makua vela. Ia, Paolo. masangi voi, na. O, yo ma to lua le fu le vela le mutua i fa no to tele ai na, fia le we. Ke eu dori ngalangi fai ngumela. E o al fast food isi tai mi o to la vai o ti. Dei a yo keringa o fast food mo ka ki ke la Ia. ai pinga pe dai la lo mai ya. Oh, ia. Ma lu va le kula na le ai pa wa me le. La. Ia pa de me ia ngi yo fa ma i le mo kwa ya du. O le mo ia la il mato fa no tu la fa mai Australia. E le ni ola po ni soifua o afia, vo le mali liu, ana o le pepesi al fa mai. Tu le lo pesa o u pc. E o le mali yo. O le mele la ngai mo le pui o sa fu le li fu de sa mi. Mo le ma fu. O ma kwa i le pui nga le ai mo pe vale le fai lo mo fia. Le la o pesi e fa ma kwa wa le fa ma. Ya lai o waka ka fa. O le winga la fa kwa. E sa o pe ya furu vale le me. Ia. Yo. A mo ka fa lo mo fo ye kia o ko la ve ai. Mo nga se ki ngo ma ka ma ri. Ia. O le me la nga fa. E de ku wa de ai ma kwa ai ki nga fa lo ma kwa le ma ngo ya ma se fi ai. A le me la fa lo ngo ai. O le ai a ki dia. Ia ma ringu la las le fo la agua. Ia ma ngo fa. E vai kwa la. E ke a kwa ya de me. Ele fai la sau siaki, ele fai la sau. Isa o pe furua, ai. Ringa a fai a ku. Ku langa ngai o ye. Ari au mai, ele fai la sau siaki, sau test. Ele fai a sau test nga o ku ia ruole wo uma. Ai kere ia ruole fai test o ye voi. Te o kaure fai me pare le mo sa idi po fe ko uma kupu mai ai. Le ai pe wo. Uma wo ese pe wo. Pe wo alu ale Mole ko ia wale le su e mai tofe ko una le ai wo ai ko le fai malanga e fama e sa wa le furu ai le ku ala le furu al ba sa le me po fa pena so fa puro wale ka ko sa mole o vai vela wale ai kangu ia le na ia ko i ma pasporo au manga wale io ai fa fe kai ai le pese pe ya la sa o le fulu ai por ku langa ngai e ku ro le fi ai mer mangongi ma ku o le melanga ko va ka ke wa fa le ku mu bi la u fa mu le winga vale le ai ngu alas por mango ka usami au wangi ingu le bai ai le furuki ai fruits ia o le ingu le penados ia vai le
sao ua malus ngal me ole le fai ko fulu mar kulanga me pena ole mo kwa sao ngi yo ko ma ko ro ole fai ngi ro oh o ma kwa le fai ngi ro so kena la usa mo la ve ma ko ro yo no fai au ai o ke va ko le winga wala fa mai te ya ole e ola mo fa e ola I fa mai il kulanga e ola ka ko ma le ko vesel de kulanga ole la esa ole me le ka la ka ko ole ma fa mai ai ka ko pela anga le me le ko ye ma ol experience la e ola ma me o ringi so fuanga ma le I de ko e fai ngofi sa ole le ya ai tu fu le sa fa kuanga wale le ngai ko inga ma ku ia le ana ko fa ya ko ngai ko ngai pese vale I kai me ka yo pese nei ma tanta matua pese la fa pese anga ngu wale le ku ai wale se pese anga ngu a fale la ngu sa ngu kai kas ya pe kas se la ko pese ka mai mo nai tanga matua matitua e mari pese ma pese vale le a kamale ola paki ia le lo ma ku mar ko inga fia siva mai ai pese nga vale de fia siva I ko a male sina me ka fa ko foi fo ko ngai ye lo ka usia ma ku ia ka kaunga va ai le me ranga ko reminding ngal fai ai lo wa ole ai furuki va ai se me juice vale de singa ole ala fa Samoa ole se fa Samoa ole se fa Samoa le yo furuti e fai ngo fi tato ngana ma mai nis furuki vai pe ole apu ya wa ma le ya le fa ma tato Samoa vo le we tato Samoa fuala au aina fuala au aina ya ta fa lo furuki ele lo to ino mo matu pulanga me furuki ya ole fuala au aina por fuala au to mo famata ya nga vai o ko nga kausia le nga e fa fu wo ma fa fa o pa wonga me kai le lo ko lo nga e fa lo ma fa fa le fai ai ia fa tu poi o wonge I vero ngo la ko ka o ko ma me ia fa ia se me nga mo la to I ka ya o juice I wingu vale de nga wa ia masini le o mi ai le sua le apu sua le pea ma le nga sa wo la ko fu ko ki ya fa le ko mo you shi le me ko tiki ya ile ke ngala o pas bo le fango arwa ko pasi poteni yaru kai kaulanga ne ro ko ele yo ala sili wale ma fainga o polo o fifao ave o savadi que ele o kaure o de fingo mo so da no pas so ale ai me o polo ki ai que ninga la kala sa que pena ele fainga ave a o ku I se moriva le fo culpa se fakanga o fakanga o so de fafo culpa sa pela pa se será o que o so fakanga fai duma ala ko fala ma ko si fao e ala lang fa ma fo ro kala va le ya sakala kamesa ko makeniko e fa ya ku da papenia au ngi ko ko mai me ai ngai fa ngai ma ko mai me ai ma ko furuki dale kuma wala wita io foi ngai mongia la kala le fa pe ka u le ma fa so que vai o ma ka so mo ko la kimo ke ringa na kwala ki ko wa so nga ole atu ang usa wa pe kai mo ka ale atu nga ai ele ava yo ela o udi fa mo le ka ko ai di si atu ke ar mo ai fu e fa ko ai se me ai ma ko fa le pe wo fa le e ko ai kan wo va ka ko ai o eu sume de se so ole me anga ale atu da so ko si sa o ke re o ki ringa ku e ko wa e aso po o mere ko ai la pupula ta la pupula vai o maso pe o pa sole ko I malo pe o ko ka sole le ki o me ai mo fo sio ki tingo ka I mengel ai o maso e o le pupula la ma lo fa tai mo lo fa so ma lo ma le tele o ta ui e pe o tele foi por la melta to di tio di te fa ta ui no le o ta ma fa pale ni ala I fu la au ya o la au ma o la au ya esel ma ni ma le la we fa ma ni foi la fa so ai fa tu la no pe ni o lo fa ngol to sang fo fi mo moli
Ia, ona tātou whamawai le mo nei taimi wale fo inisi o lo tamu whaimele tātou reina. Nā, whaalongo mai le kio, lo whakio iso ia ngai pa i kopi kongo, ia lo whati do uso ia whereti, e me te whanau, ma so i whamanu, le uso ma ngai ko whawhinge ngai ngā, ia ma tuutu, ma whatua, whanau tuutu, ma sentorua, ia o lo whaanga ia wati a paila, ia anga leireri, tuhu e manuia lo waso, ia anga leireri, ka kou ia Samoa, au kako ke femikai lungo le awala, kere whara velave, au ki whiwhai mea fōu lungo le awala, o lase mea ko fo fide ko lase mea mo fare e le angar vai de fo ki ngai kama meno tu ia ole vai tafe ia tele lo pele le fi ausia ala woli pele ia ole vai tafe va tu ama lu ele tafe tele au tele wala fu fa i tanga ta o mali li wai tonu aso ia lase me le angar ko fo e ko fio o me ka kaunga ka e manga ia lo ka fa o ko mo ma ai ma lo singa fo i mai fasi nga mano fialme winga ko fia fai me fo o le winga nge mo ka mai ki minika ma le a ia te lo ia le te o va vio la fo le tala ia la ma fatia ainga ia fa tai tele mo vala mai le taimi lo fatu programe pa via o le pedi do te fa o le tua fa minuti o te nei nei va tala pedi tato le na mo fa mria ngol tau son fo Manol vala au leo ta manol tato pesele ya malol so ifua fa tal fatu Talofa. ya talofa lava malol so ifua la sua tu fue wa fa fe ia ku ka sang fo la su tai lava mi fulto so fo fele sa ulo vala au lo ke vala au ku ngi akiang oi ya malol la fa tai lava ma futo mai yoi fi mo le ko ka lo fa angai ingai o ingai Brisbane ia se irisongi maruta malfanau ia whamangia koe fo ile as whanga o se o nisi a esta ngai a koe longa lusu kasi kausanga ia esta a whaio e whafonga mai ia whamangia kele lavale atua i ngai aso a kolo lusu kasi kausanga ia kengele lei mausika i mātua ia fo ile atua le malosi awalo fea ngai e mga luenga fea ngai mile sosoangi ai ngai o mākua. Mo lea fo elo faa ngai i le uso ia sose lau fale mal faa ngau i Brisbane. Ia faa pia fo ile uso ia Lisa ma nonu Josefa i ngai i Melpongi. Mo lea fo elo faa nga mo o ko umalava faa manguia aku kausang fo ia o ko umalava ma mga ko whaangau, ia olo whaangai waku ngi au kilangi a se solo ma peka mal whaangau, ia mga inga umai ngi au kilangi, whafkai kele lava mo lava ngoa, mo lea fo elo whaangai lau sunga tu fue, a warfea ngai fo mga luenga ngi aso. Peka o lewa nai matamata mal tatu tautua, o lea wala le te whaangai, Facebook po YouTube? O le Facebook lea ke makamaka kwa iai, ia so umalava, ma ngai lea le kopo kalame ma ioi makamaka kwa ia kaya umala ia ma o tato le happy ya alo fatu toma la inga mal fa na uma la inga to me lui leso ia fastai lava ia faze vo ma o tato pese mal benino tie fau Security, they
Awa tui ala mea ai Ma se e malolo ai Mama koe konua Ai so ia e te tetalai Say my darling to far Tini leo tiele naloi Lenga longa wa mio whapio De mana tu ala umai
saina Asana uta ia tonu tai ai olo ti ute Le pa ua fau salata la fau a sono le falute Me a le fa atasi le atua a o e tau tai E mata la fua e leo leo ina le ai Ne i fa asase ina i le whelanua i o mea e tele Ai a le mawhai o na tutongi Ua awe o ta ele ele O nai au mea sina o le ta tofi mai le atua O oilo le tau si mea o le samia o le vau atua A inga manu ma aua e te whaatala noa Ma ai mamao ina i whanau Ma tukuna malalo waoa Maulo wale malau a soa me i motu sia Ta te mativa whesana i ai te te o la fia fia Ma mana tua o mea uma e i lele o ni auroia Tuai Mapule Aina Mala Totana Alamaya Ua matangi tau ua ina lausa Oi aue Tamusue Samoa i toe polonga Fianga le tendo le tai ao mai le sunga ia le ala I fola lau vale sua. Ia, ma le pese Samoa, ia pe la vea I Samoa le taimi le usu fitu minute u te ene leiva, le uta tala tulu tato leina, ia mo alo faanga le tau sanga fau, tolu valu lima, lua o fatasi. Ia pole o fa, tolu valu lima, lua o fatasi. O te tu a lalo fo le tato tunu o tato poro kalame le tau sanga. O le whaatau waina o le tātou ngangana, o le isi lea vāenga e maua lunga lava le tautua le siufonga le laumua. Ia, o le me foila na ea se upu o te whaalongo atu, pe whaalongo atu le mata ofisa. O lo iei lava upu Samoa e whetau I ma le tātou ngangana o lo iei. O le a mata o whaau I la vea e tau whewha o la hola le tātou ngangana, uane isu ia I nisi upu. Ma lo so I fua le tātou walau whaatalo whatu. Talofa. Ia, talofa tina o mai o le tai. Ma lo so I fua mangia Christmas ma ka sanga fo. O sala fale lunga lenga. Ia, talofa salafa sa no mai o e. Faftai mo le avanoa. Ai. Ye mo na mori atu le faftai ma le fa malo. Ile pa ye ma le malo to ofisa ni tai au. Ai lava. Faftai to nga venga mai ai. Ma na tau sanga se yo ma fai ungo ni tau sanga ma tau sanga fo tatu woria. Vi ele lo fo le tua to nga venga. O lo tau longo ari pa ye ma le malo le tuno. Ai. Ai fia mori atu se lo fanga mo le spanau le uso ia so e. Te lo o e ftalafa. O nei tangata ina se mai le sfana o ila tau ia mai au kilani le mamalama tu la fono le tatu litio. O tatu litio. O man len fatatia o asfana o mai imeli. Ia o le lato e whamanato o ni tau sang. E len tatu asfana o e whamanatua inunga le ea ma le whaalo walo lava.
ia nei te ua whaalonga mai lesi vaenga o nao mai le tausanga ato nei whai tio mai le tio whapea mai. Ia, oia whamanuia as whanau, oia le whamanuia ina. Ole melea, la tua la lava noia oia no le ue sau no mai. Ai le ita to whamanuia ngai whai o as whanau rungo ea whamole mole, e mai le imeli. Ioe, le te ua tusi mali lima o seisi se aso luma. Ia, o whamanuia ngā o afu, o tausanga whaule tau te iai, ia ai sau no oia le tina. Le whaptai lava. Tai. Ia wa ovi le atona o nei atoa ia le fitu spulmantasi o tau sanga o le uso e aso e. E vi iam whafta ia le alofa o le atua na o mwhai o nao lia mai e nei. Ia te ia le ne tau sanga te le wa ia mau o non soifua. Ma na tau sanga sa fia ngai mamai mwhaingita o le olanga man soifua ngolo iai. Ai vi ia le atua i lan tau singa malam pui pui ngai a te ia. Wa o lia man manuia mai iai le fitu spulmantasi ne o tau sanga. Ia uso a whai o e whanongolong maletio. Ma to te whamania te le atu lo waso i fua ni aso. Ia ier whamanianga le atua ia te oi manan whamarolonga. Ne ia mawai pia i tātou se maftanga umi ne i o langalo tātou o iai. Ia vi ia le alofo le atua. Alo fatu po i mole tasi o whanau ia Aisha le ti i inga. Ia o nei hoi atua ia le lusipu matolo n tau sanga. Ia tia a whai o e whanongolongo mai ni tae au. Ma tau te whamania te le atu lo as whanau. Ia whamania te le atua mo oe whamua le atua i mea uma. Aue te whaangalo le alofo le atua. Whamania le atua mo lo soifua solupe. Ai mai se le uso ia so e ia o lo whaangana e vatu ni. Ia te au ia salafa ma whanau whaaftai lava mo lo whaangalo tele mo to ofisa whaaftai. Tai lava mo le no foi wa la ia ia soifua mo le tai mana tuar tātou tunu. Whamanianga was whanau i al tātou email i whaptoa. Aso whanau at samocapitalradio.co.nz. Tausanga atoa nei mai whamanianga al tātou email i. Aso whanau at samocapitalradio.co.nz. Ia lawa nore watu teimi nei. Ia lawa no whamanianga al tausang fau. Tolu valu lima lua whatasi. Ia pole o wha tolu valu lima lua whatasi. Awa pe te fio mai pe te su mai le nuu leo lano i savai. Lano i whaasale le anga. O le aso tonu le nei le tausanga e tasi valu fitu fitu. Na whapa ia ele maatuli manu o le whale saa o le kālesia kātoliko i lano i savai. Wā mamao i tua. Tasi valu fitu fitu. A fuala le taunu o le tala le i Samoa. Ia bavaiana le tasi valu i luma atu ia po tasi valu tolu sifulu sa ua ilo i luma. Ia o tasi valu fitu fitu lea. Lea la ia i le whapa ienga o le maa lea tuli manu o le kālesia kātoliko i lano i savai. Nesi vo tala mena tupu le ason nei la umai tau tu iei. Tausanga tasi valu valu lua. Tasi valu valu lua i le aso tonu le nei. Na whapa ia ai ia le whalea onga lea e lua fonga whale i savalalo lea onga lea St. Mary's. Ia, o tele o lopo ia ia le whalea onga na le temile. A whai o ia ia. Tasi valu valu lua. Ia o tele lopo le whalea onga lea po o seisi whalea onga. Ia e fua ia i whamai. Ia e lua ia e fonga whale lua le whalea onga mātanga o fie. O le na tatala i le aso tonu ane nei le tausanga e tasi valu valu lua. St. Mary's i savalalo. La onga le teine laiti, iwa St. Mary's matutua le iwa i moso. O le tausanga e tasi iwa valu iwa le voto mai tau atu i wha maunga le iai le aso nei. Tasi iwa valu iwa. O Peter Tali Coleman, ia o le aso le nei na tula i mai iai. O lona taimi lona tolu lea ua filfilia i o ia ve mako vana o le malo Amerika Samoa. Ia e vea i tangata leo nga lea i pou mele. Ia e lona tolu iai i le nofua inga whaatasi lea o le luk tena kovana. Tasi iwa valu iwa. I le aso tonu nei tausanga na ia i le aso lua o le masino Januari. Whawifianga o le tae au te tala le tatou leina tolu valu lima lua o whaatasi. O wha tolu valu lima lua o whaatasi. Ia o nei tatou whaamilianga o le tausanga fau, lua afe, lua sifunu mani lua le utato iai.
sani ifunga ola au Ae ala usuita Ile faiva o mafau fau Talu olo upopole Ite inu wale tau lau Tau nu uaile uku Uale aule ina iau Aue, aue Se ifai mai sau uku Ne tua ini mala Ne tua imanu Sau funala upele Tau o sinai pumai malu Se inu ane ai Tama one nuku Ia, malo so i fua tata walau fa tala fatu. Talo fala. Talo fa malo so i fua. Malo fa se fua, manguta song fodo sua. Ia, me fu to Eh, ia. Se fa mangia fa song fodo ngai ko fa finga ngai wa inu e matao. Tina ia I pa tea malo ring fiso. E mangia matao song fodo ya te olua, a mo se ro fa ngau. E mangia fa song fodo sua lo kule me fodo nei tu la laso. Malo. Fele sa wila wala. O nei Salt Lake City, Utah. Oi, sorry. O a mai le tau ia auto. O lea sa to snow ya le taimi nei la sani a tau le la. Ma sana e mai mo mer tato leitio. Ia o lea lava. O la wala tfa mai o Facebook po YouTube. O le Facebook. Oi, talo fai. Ia whaftai tele a. E ni si vai ngai te manatu e whatau atu e mātou nei mo o tau na lua whenua lua. Ila wau nanga tato ni teo i nei. Lea, ia, wale mea mana i hane whanau wak fwoi i le matango fi hoa pokalama ma musika no whapea na tau whangai e tau pokalama e staitas. Oi, ia whaftai lava. Lof te la tu mo e mo se wainga. Ia, tau no mai oi? O, no mea fiso. Ia. O, te fun. E leo manino atu tau sau no mai? No mea mua fiso. Le lunga telefon. Oi, no mela mo fiso. Ia, le lope fe tau ita ua i ni, le lope ngafata ua i whai unga le ta tele ita no le ia. Ia, lo fa tele atu. Ia, mnua foi la sa ia tau. Ia, kai lava. So i vua. Ala ule mai Amerika, mtua aisa Amerika le temine nei. O le whaalinga le na mai le lo le pureng whawhana mai Canterbury. Ia, e eile vai tafe ia o tau I Canterbury o whawhana mai ia e tau o le Selwyn River. E nā ele wahanga lea o wai Kirikiri. Ia, e tā ua lo tau whawhana mai. Aua le I whaonga haina pe whangongotai nisi. O lo ua lepta. Ia ne tau I fua malolo ina. Ua le saonga le mulu vai tafe lea. Pe inuai seisi. Pe inuai funta I whau tulo. Po ni metua o lo. Ia o no le tūlanga ua amatau na iai ia vaila au me ona I tutonu. O mana tua fo I statou mo ngā lai tau sanga uma vai. E maa sani ana lapta ia I tatou. Ia e telefo I tai whau o mamatea I le inu o vai ia. Pe a lapta ia le soi fua mana loina. Le wato tala tulu tatou leina le tolu vanu lima lu o fatasi. O fa tolu vanu lima lu o fatasi. Haftai tele lava nei tatou a inga o lo mo tau tua ia tunu mamau. Lo fatul polo kalame ma o tau. Ia toi fa wau tatou pese na o tai na tu mua lele. Ai atu lo uloto ona osa o tupua ina na e ili lo utumau ai ali ali na o tuma aue se I fai mai sau pupu e tua ini mala e tua imanu. Ia
Fatala fatu tato wala malo so fu maua. So fu manu ia sunga le wa tu foi. Oi, se malo so fu. O maltao. Dia to so fo. Manu ia ho to foi lo su. Ia, manu ia la von nita ia o. Ora fai mai fo ile. Ia male va tango fio ne yasu. Malo. Popo. Io, te lo fai con. O le fu malo lo fa to a mata fo ile so falile. Oh, ia malo aso. Io, o tato ye pa fia fo ne yaso pa tasima. Dise fo yo ainga mai. Inei pia o fia fo nei tau sanga fo la to. Oh, le vangala o to ya o fa yo. Ya va fai tal ia mai no koksamo. Io. O kala o aso ia I meanga kupu I lava I kaimi ia. Le vo fa longo aku e sa mo mai le kulanga le mako o male. Ia. E sa wala ma fa ya so ia o lai ki ma salo be o ke manguanga me o lai ki ia. Sa vole fiku valu. E ka ngo ma ro kamba ile anga o rumona le forsa pope mako. Ile anga I pikora ka ia. Porque le o meo le fapukunga maa e ila le meo le fakuso o Maria sa ia ka le anga o Maria o ngana me lo ka masa fa meo nga o leva nga ka mo mele lo ku ya so ia pa ngana kala ngo mangku ka mi nga o ke le ima so ma va fa nga le o ke wa le ma va fa wa ia ai o mar ke mi o ke re fa longo e celebrate le ngu mo le ke mi nga foi fa ku wele lo ku nga o ke mangu nga pa o me o ke manga ku awai o ka ngaka umor ngua o le ka ngaka le nga fa ku wele lo ko sambi kongo ma kong ia o ka ngaka umo e kare ka ngaka umo sa ro ku le lo ku katoliko iyo o ya ingala e wala ingo ka ngaka ngai e ingo popi e ingo popi o le sina to vi o ingoa va penga sa ingoa pa no ia ngau ki kau mangkuanga ia o kala foi sa fa no ngoi o le van ka mo lo kuinga ia vai la le lo ko ko kele ma sa la lawa kele isi ka poi ia pere le va kele nga ia ale fo ko manga kuanga wa sa ngoa ma ia sa o la ka ma sa lo I kala se ka ma fa me ia so ia ke tasi valu fitu le na fa ia ele ma atu I manu le kala se katoliko I lano iso ile aso tonu ale ne le va te leva ke le so ngeli ka o ko loku le u tau no tonu umar tasi valtos fulu ya sawelole ya wa lumar titi atu le mol mau na o missionary metisi ya fa tau no le tasi valtos fulu le lontona missionary ya to wat luma mailo ya ale tasi valu fitu le ia isa ola so le and what to know is over is sa wa tu pulang to no fa sino no lima tasi valu fitu le so lo January le tala el ma ale I ma ia ke le fa manga ko me ko la ngale e o ka mi kai fo yeah ai e fa manguia kwa ka usanga fo ngai inepia io olo ia le sunga ya fo fili ma o male tu pola e male ainga ia fa pe fo ile sunga ya le fionga tan wasa ma mele no fo alo male ainga ri ia ai mese lava na ia inga fo yolo le man tuo to swaf ia fa manuia tele at fo ile tau fo ile sunga ya tupai male sunga ya tupai mal fa tuo e mese le ka le si pa ia ia so se lano ama so se sangone o va longo mai nei tula fa manuia tele tau fo ia te to marava ne yaso manuia le toi fufuang fai me o mo le anga iai mo nei tau sanga ai maisia o lo matasi male ofisa fasa lau ia fa tai mo nga ruenga le uma mesil tau tua um fai euro mato maua ia ta upu ta ua male o nga ia I mato fa perau ta ia la yo mato o langa fo I nei tau sanga o le watu tar si ia mato sui ma sui ai mato tele ma to tele ni nganga leleye e ma futa atu I lungole tatu office ai awale tatu ina tatu officer
Alo. Ya, o pe o tatou ia tali malo, pe la o tau ainga le tali malo le malanga mai neipia. Ia mtu alo ane le tali le ia malo, ia fo ima le mama walomi wa ta uma tatou Wellington pe ale le tali ngau malo. Io, o le mea ngā leia, o le makua I, ua ke fo. Ua mai fo I, e se fo I le kangaunga konga kamiki o le hurricane se whawhiloa I ma. Ma awe le mea e ngā kai ko e ngā ka whaonga I ngei. O le si me mana ia inei. O le ame ale sami fata ele mai no mo vai vai misi desi enga. Ai sa o le leia. Ia ai mo koi fia so le ia. Ma tua fia le ka whaonga le ma konga ma ko ka amilo I Wellington I kako ka whanga ka whao hoi. Ia. Oi, o ma ko e mai soli. O le ise anga le o ia so umba. I ma ngai o maka anga ia ka kou. Ia me valero ka ele ma kausami mai ai wangi fa fonga anga raku ai mer pa ua ma maso ila lo ma ama e o ua maku ai ringi o so e ve maku ai ma onga le ku ngai mo nga marfifi o se me le se me ai fa le wa ave fata fa sami ma ona mai ia pa ua ma tui ma le maso le nga kongo wa ila o me le ia le o mili le la walon va pesole mai mau pen ko fa popong sia so ia le u fa inka o mo kai mi fa kura ngai ngora ko ia sa su mai inge ka fa o ia o ngo fo ngai nga luenga ma ki mo alo fa tu na malanga ma ni foi la sunga ma ainga ia fa pena foi fa manu ia tu fo ile por klame ne yaso manu ia tele ta tu por klame para longa tu pe auso ya le ya foi ya Nau te tala tato leina tonu wanu lima lu o fatasi. Fa maili tato fo mai leva a yelso I fo maloloina o Dr. Ashley Bloomfield. O le valus fururua pasene o tangate o mana fai tuilo na lua. E anga va ala tau le posta po le tuilo na tonu le fai ungo o Februari. Ia, ta pena ane o leu sa unin so I fo maloloina ni usila e fasa fua atu tui mo whanau ia se furutasi tausanga nga ile 5 tausanga. Pepa pe ise whanau o tau le valea. Afa pe fo iwa na o mautu e lua na weila o lau pasi ia o ele stanga tanga va mo le tuilo no tolu ele o te mau ona fa taunu ina lea ia ai manuia fianga ma ta faonga lo tala pe tato leina mo na I fa manuianga o le tausang fo lua fe lus fulurua lo tato fo lau e to tonu e ia ile isi ele ile o Golden Bay ia e fa pe mai fa mtalanga al tangata nei Ua ia whaavaina se porokalame na te whaafainga luenga ina I tangata e te ele tui. Pau fo I tangata ne talia atu ila na whale kofe na o tangata e le eini tui. Whamaile mana na tala o lana pisi nisi e le o whaatautai ai lalo o tūla fono le traffic lights. Au le whaatautai ai lalo o tūla fono masani. Le la matua I tangia I le I tu malo po le nuu le no foi. Ia ona na whainga lea. Ia maalor so I fuore wala au talofa. Talofa langa tu fue. Maalor so I fuore. Maalor so I fuore. Maalor ngā lulu e lau sunga I lea wao. Tai manuia tau sang fau. Ia, wha manuia tau sang fau I nau sunga ma whaitua ma no whaalo ma lau fisa. Tai lava. Ia, a ona I wha manuia ngā fau I malo whaanga mo a inga ni tau sang fau wau ia mai. Ia, mi mori atua lo whaanga wha manuia ngā le sunga le whawhenga inga ia whalfiem parasi to koroa. Ia alolofa tere atu tātou a inga ine ia o lua maranga luenga. Mana tua pēr o lua I te talo. Ia whapea fo le mātou a inga atoa le mawhtanga la inga sāmuta ine I loa hata. I tā whale ese. Ia whamanuia atu tau sanga fōu. Ia o tau uma. Ai mai se fo ia nei a inga. O lo whafonga mai. Ia o kilani. Ia ai mai se fo ia nei pia o lo ia. Le tō wha ia sāu ma le whaltua ia si uliana. Fa pe foi fa mau mo si o eli man fa nau lo ta fa wa ia fa manu ia tule te sang fo au ia fo na pito nu ole o Wellington ia fa manu ia inga o mai se mato e kalesia ss se mato e kalesia St David's PIC pitone ia alo fa atim ta fa le ss taitasi fa pe fo le kalesia ni town sungal fa fenga ia Filterica no kise mal faltua ia fa pe foi le kalesia I porua
lo fatu foi mo le tamai a fatamalo matali ma le whanau I porua mai se foi ia loi mai lama ma le whanau ia whaamanuia atu lava le tau sang fo ia te utua uma mantua fo tina I matua ia sau whaamanuia le atua mo oe man no fo alo ma wapialo malosi te lo ai foi ia o no whaanga ia memori atu nei I lo hati ia ta whai mal whanau whaamanuia lava le atua tu fue mo ngā luenga le nei lo whai pēa I le aso ma le aso ma wale malosi mai le li whawawai pēa ia ngā luenga lo whapeo na ngā lulu ai ia whaftai lava molo o wamanoa pa soifua ia menua tau sa fo te whai lo wha moi malainga ia whaftai lava soifua lele osi tau ngata whai tu tala nei o na ola mau ai o le wha amana mai nā tili o le tala le I wha mutalanga le wā mai osi teine te sfuru tasi tau sanga lea ia malona tei lea tinale lufu lima I pe lufu fitau sanga le matua o tangata nei o tangata nu umale nu leo Myanmar na malanga mai ni usila I lalo o polo kalame foi lea ni usila tangata suru fai ia leo o mai whanau iso I fua I le waitafe lea I ta whaonga o le tau sanga fau kirismas me le tau sanga fau fa umar tato bese fa fifianga le tai au to sfuru iwa minuti o le tala se fulu ona osa o tupua ina na e ili no utumau ae ani alina o tuma aue se I pai mai sau pupua e tua ini mala e tua imanu sau funala upele tau sinai puwai manu se inu mane ai tama ole nuku aue se I pai mai sau pupua e tua ini mala e tua imanu sau funala upele tau sinai puwai manu se inu ane ai tama ole nuku fa fifianga o le tai au to sfuru vana minuti se fulu e le familianga o le aswhanau leu taulu mai le tātou ofisa familianga o le aswhanau o Stephen Setefano Vincent o le aso ananafi le aso 2 Januari na atoa iai le ono sfulu o na tausanga ia o le whaftaisili le atua na ue aulia mai manuia le ono se fulu tausanga o lau soifua sanga fua ia tupea le atua le ona mane malosi lau tino o wanga luenga o whenga iei pea ile nei olanga alo whaanga mai a mamoi a mosa wha I waso mo oele uo wha pelepele ina I le loto male nganga. Sorry, ia fo I lea uo li e moli alo whaanga I lana uo a uo ono sifuru tausanga o lana uo. Ma nei tele. Le nei matua uma whawha mai e vili mai ia wha I loa mai lava le vahenga e te tau ona whata ua lau ngā tupulanga la iti mo outou a ua le tausia ma le vai o le lei o outou I tono ainga. E nei isi le malama I le tūlanga o le ola matua o le tangata. E o nei taile I tangata matua pe afisiri so o pe ini me ngalo me whapena. A malama ia na leile o isi e to e whainas finangalo I tangata matua. Ia valo mai manu o le tai au ma le penino tia whau. Volo mai o manole vovea e fia falolo Suna saulea E a eti e nei lau pasika ai o usu e hina ai lau kaima E la te asoa o ola taula liloi La mama sue tu pela o tauli Ole ala foi le mana mea hela o la sui pua Tu a sui moana tui
Peni no te whau te mele o te sifuru whaminute o na tāle o le sifuru. E le whama moe le tae o nei tāle sifuru o na toe whaasala laule o le tātou sauninga whaapitoa la fo le tausang fau. Tāpena ina e le sunga i le whaiwhauto ina malo lo, Reverend Elder Ri Sati Son Ete, ia e tāpena e fo le tātou fo launga o le nei tausanga lua whelua lua, e iei le tari tonunga i tele o na manuia, tele fo i ona lu i tau le ala tātou whianga i le nei tausanga. Ia, aile ia si awala e tāpena ina e lo whiranga lo tali atu i utau ia o le whasosone mai le atua ala na upu wha si au tāle sifuru, toi whafonga le tātou sauni ngā lotu le nā whaapitoa lava. O le mai ason te nei le na watu e le whionga laua, no ia le tala fau e whaatatau i le paketi ala malo Amerika. Lea ua whaamatu ua tua i Joe Biden, ova ma le triliona tasi le triliona tala Amerika. So soani i vaenga au ma le wha malo singa atili ia o le militeli le malo teli o meleke. Na ua vai atu neila i North Korea, tangatelo Kim Jong-un. O le tele i o le wha le tonu o whea ngai ma North Korea le teminei. I le tūlanga o le mativa ia ma le whaingatā o le o langa o lai tangata o le atunu. E wha mai Kim Jong-un o le a awela na wha ua ma la na wha mamafa. I le whaamalo si nā tili o vaenga au alo nā tunu. Le whautala tātou tue ngā teitai nei. I le o vaai le ola le lei o tangata e vaai a malo si alo na fita fita. O le mawhatia i o tangata o le atunu utalu i teita inga le awa inga le nei. Tālu sia isi aso e ea il polonga o nei tangata. Ua o filia i o North Korea. O Korea i saute. Ma Amerika. Ne fai tau fia se lau wafe fita Amerika le to lau wapi mano nofo i Korea i saute. Tanu ai Korea i mātu. Na vevesi atu nu ui e lua, vaal fonga vae o mai neia, ua fai ala malo o saute, fai le malo o mātu. E peila o saute, e matua i ma whana la maftanga ma Amerika. E alu sirina, o ai e wom Amerika, ia e wom Britania, e wom Australia, ia maisi o Kanata, maisi nu o lalang. Ia o lela nofo i tuha o ile Amerika, whaatalitali te was whai mai o i North Korea. Pulu lo mantaua. Tapina i ola oripotia mai fo Israelu, o lana tali atu Israelu i o sofa inga nisi o loketi na ta whana mai ele vaianga le Hamas, mai teritori ia po territory foi o le nuu lea ia ina i Gaza Strip. Vaianga i o lono foi ele vaianga le Hamas, ia la foi na tali atu Israelu, e se tali e whaato file mua i fo ila lem tau. Ia e taliton, ia o le awha pia na fo lua whenua lua. O mea fo ia o le atutupu. Ia e maise foi.
ia o le tau whaamatau mai o le malo saina i le Pasifika. Lea tātou te mai tau ina i le taimi le nei. Ia o Taiwan, o lo o lango malosi Amerika, mai si o laulangi e tau ana tūto o tasi Taiwan, au lea ia fua saina. O taimi nei la ua whaala lima o saina whai mai. O ai ia lea tunu ue whaala ve lave ia Taiwan, i le amainga ia saina. Ia o la tau wa ai ele me tupu. O ai lea tunu ue whaala ve lave ia Taiwan, o Amerika, Australia, ia ma le tele o isi o laulangi. Australia lea folfola e saina, e mata i Australia le whaala ve lave i nei. I o mena la tatou whea ngai lua, e tatalo i le li i, o a mawhatia nei pāneta o tatou i di swinga o le tau. Ia la wali i la e fuafua la tau taua. Ia e a whaina i la langi o tatou. Ia pangale, ia o mea tupu la langi o tatou iai. O mon whala ia tusi, o mea la tupu a. Ia, mafui e o wha o lolonga, ia le au tatou wa ai le teimile nei. Manuia ia e vai vanga le tunu o ma pāpu kiu, ma tā whaonga, ma tā elenga. Ia tatou whaia le mau leo o mana ia fo le whalongolongo nei tai au. Aua le whaia ta maiti le tonu o tā whaonga. Whaia le au mātutua le tonu. Ia e. Mawhiwhiango le tai au, mai le tama o Matthew le misio. So iwa minute o na tā leo le se fulu. Si ufongo le lamua. Samoa
Samoa. La Samoa ea, wana o e lava. Ilo ulei fatu mano uanana, I taimi umalava. Hey, titi oe ile fa afanua, e te fa amua mua pele atumua, o lauta pasa, I taimi pea o mai kua kona. O lauta pasa, I taimi pea o mai kua kona. Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Sewa o sauni na te whairoa I mahia. O ia o lo wali I le langi le na Sofia fia. E ma te tali sua whaatasi ai. A ia I lona malo. Ma o alanga le tele le alanga o le manu malo. O le aia tamatala matatala whaapea lo ta whaatua. I le na sone I te I ua whaafua se I ai wala au mai ta ua. O le a o ta pena ia e sauni le a sofio mai ai o ia. E si I tia atua I tato ua uma ona ia filifilia. Sewa o sauni na te whailoa I mahia. O ia o lo wali I le langi le na Sofia fia. E ma te tali sua whaatasi ai. A ia I lona malo. Ma o alanga le tele le alanga o le manu malo. Ia o le alo ai ngai ia tatutu maua ia te ia. Vai nei lo alota avanoa ne I te iua tamisia. I le tele o taimi ma le tele o tusanga e ia I le wha o la tanga. Ai o mai le aso e le aiso ofu I le ofu o le tausamaanga. Sewa o sauni ma te whailoa I mahia. O ia o lo wali I le langi le na
O le tātou tapo i atu I le tua. Ana le se no le li I nei a te tātou. Ia whape atu lava Israelu. Ana le se no le li I nei a te tātou. Ina walanga mai tangata I a te tātou. Po walatou wholo la ina I tātou. Po wa tātou male lemo I le vai. Po wa tafe mai le vai wha maua lunga I o tātou lunga. O tātou fsoswani. O il swafa o le li lea. Se o tātou te tāno. Le tua pa iae, le tua soi fua e whawa vau. O le au le vi inga uma, o le whawhitai le whamanu ma le whane tanga. Mātou te vivi I ma whamanu ma whane ne I lau fio. O no lo walofa ma lo whamaoni o e tausi ai I mātou e le au noa. O e te ina I fo I la mātou whainga malanga I le nei tausanga atoa. Sa mātou sawa vali mai ai. O mātou tau nuu manui ai I le nei aso muli muli o le nei tausanga. O mātou whawhitaia lau teita inga, ma lau whātau teinga o la mātou whainga malanga. E wina sa tali ala ina I le tele o whainga tā, ma whawhita auli SS. E sa mātou I lo mauti no foi. Sa e a wai whātasi mai mātou. Whawhitai tele ta mā, mo lau tau singa ngale lei le soi fua ma o mātou wola. Wa e whamalo loina o mātou mai o le tino o mawhau whau o loto fo I manganga. Wa e whamaiseina o mātou whanoanoanga uma. Ma e whamalili ina fo I o mātou mana o I mea le lei e tele. Mai lou lama ta mau a inga mātalasi I le nei tau sanga atoa. O mātou whawhitai I lau fio. Mo lo whama maluina o le soi fua ma o mātou wola ananga o fie. A we pisi pēr wha mai ma tau tia le lalolangi atoa. O au fia ai foi mai mātou. E wilawa ina tō tele lau whana o mawhitia ma whai nai. Ai whawhitai o lo e ta au fi mau ina pēr lo lātou soi fua. Ma so mātou wola I o awanga le lei. O mātou o lia manui ai le nei toi aso le nei fuitau sang. O mātou whawhitai mo le mātalasi o manuia. O mea lofa o lofa tū no lo mātou tiwai. I aso taitasi ai maise le nei tau sanga o tali. Mo I mātou umalawa taito tasi. O manuia mo nai o mātou ainga ma mātou whanau. I tu tono o whiau ma ngā luenga pūna no wai. Ai maise o tau mwhainga ma tau I vinga I tu tono o whaleaonga. O lo mātou wola tau tua foi I lau e kālesia, ma lau tino I le lalolangi. Mātou te mamoli e tuai la mātou whawhitai. A uasa e au whatasi mai mātou. Ia mātou ngā luenga ma whi au le lei umo le nei tausang. Mātou whawhitai silisili o na o whamanuianga. Mo lo mātou wola whaleanganga, ma le whamalo sia o lo mātou whatua tua. E ala I lo nganga pa ia e tau tolu aina I mātou. Ai maise le taulanga tongi ola wa saunia. E ala I soi fua pa ia o lo walo, lo mātou wali whaola o Jesu Kiriso. O mātou mawaile wha moe moe le ola fo. Ma le ola e whaavau. Ia tu mau I lo swafa, le tuae, le whamanu, le whaafitai. Le vi inga o le pule au au ma le mana. I nei ona poe o I le whaavau lava. Amen. O le atatou pese I le vi inga o le tua.
O le whaitawina o le tuspa ia, o le lautusi o kinese. Kinese iwa sfulu, o te whaitawina ma le whaiupu mua mua, e whaangata mai le whaiupu sfulu ma le lua. Kinese iwa sfulu, whaiupu mua mua e o le sfulu ma le lua. Whaafonga mai, o fiong pa ia nei le tua. Le li ia wu whai oe ma mea mātou tena nofo ai i le tūpulanga ma le tūpulanga. A le whanau mai maunga, i le whai a fo i oe le lalolangi ma le atu lau. O le atua oe mai le vavau, e o i le wha vavau. Ua e li ua tangata i momo, mai e fitalai mai. O tauna le whanau o tangata i a liu o tau. A wātusa i o luma le afe o tausanga, ma le aso ana nafi na o mawai atu. Ma se leo leonga i le pō. Wa e whantawhea i lātou i le lolo, ua se moe i lātou. E pei o le mutia i lātou o na ola ola i le tai ao. O le tai ao e funga mai ai, ma ola ola mai ai. A ao i le fiafi, o na sele e seina i lea, ua mangu mangu ai. A wau whao mutia i mātou i lauto sa. O lauto tā mai fo i wātua tu wale ai i mātou. Ua e tu ina mātou wa mi o le anga i o luma. Tu ina fo ia mātou ang salalilo i le malamalama o fonga. O wau mawai atu o mātou waso uma o e toa sa mai. O mātou tausanga i peo se manatu. Tausanga o mātou wolanga i fitunga fulu ia tausanga. Ai a whai walunga fulu tausanga o nao le malosi. A o lo lantou malosi, o hi aile ti ngā, ma le pōpō ngā. A wae vave o na mawai atu ia, ma mātou lele esi. O ai se na te ilo le malosi o lo tō sa. A wae pe o na matau tia oe, e wha pēa lo tō tā ma. E wha peona e au mai a te mātou, e whaita wina o mātou wasu. Na ia mawai le poto i o mātou loto. I whamanu ia tele mai le tua e lo tātou whaitau. Ma lo tātou whalunga longo ia nā fionga pa ia. E tū maupe ia te ialo na vi inga e whawawau. Amen. E mausa manatu e teitei nai tātou le nei. Aso muli muli o le nei whaitau sanga. Mai le tusi na whaitau ina. Lau tusi o salamo iwa sifulu. A le whaiupu mua le lua o iei upu. Nei. Lele ie o whai oe ma mea mātou tina nofo ai. I lea tū pulanga ma lea tū pulanga. O lea tua oe mai le vavau. E o i le wha vavau. Wa utu le nei salamo atoa. I lea tua, i lona silisili ese. O lona so i fua pēa e whaavavau, e le aiso na amatanga, e le ai fo i so na ngataanga. O whaama mawhai na i fo i le nei lava salamo lona matautia. Ai meise o lona alofa ma lona whaamaoni. O watu whaafea ngai ai, i le salamo le nei, le silisili ese o le atua, ma le matautia o le atua. Ma tu whawhia ngai ma le whatau waa tele o le tangata. O le puu ma le saa o na aso. Ai meise o le tangata angasala. O tu uina pea i le malamalama o fonga o le atua, ana angasala. O ti ngā ma puapo ngā o le tangata. E tau ave ina i ona tau sanga ua uma o na whatapulaa. O le whawhia ngainga le tutusa lea a le atua so i fua e whaavavau. Ma le tangata e saa o na aso ma le tu mau. Peitai wa vea le atua ma malu e nofo ai le tangata lea. E uina puu ma saa o na aso. A ua mau i tono le atua ma nofo i le atua au ngā tupulanga uma. O le whanaunga Israel o na mua tangata mau i whale ie, fisita. Ai meise i tausanga e whasfulu. Sa malanga i le vao, mai ei kupito i kanana.
Le o tō manatu ia I mose au ia tu sia le nei salamo. E pe se ata fa solo ino na mafau. Wa vea oe le li le tua o Israelu. Ma fale tu mau mātou te nofo ai pea. E tu lai mai le tu pulanga ma mawai atu. Ai tu mau pea oe o le tua. Mātou te nofo ai o le tua mai le vavau. E lea a fia le taimi e tu mau e wha vavau. Pe fisi tai lo mātou wola I le lalolangi, pe pu foi. Pe ti ngā ina ma mafti ai. A wa mātou mauti noa. O lo mātou no nofo lava I le tua soifua. O le tua o le wha vavau. O le tua na ia wha sa o lotolo na nu. Mai le polonga ia I kupito. O le tua na ia vai lua ina le sami ula ula. Mo la lato sola anga. Na fia ai ma fia feinu le nuu I le vau. O le atuana na fafanga ma fa mali lie I lona nuu. Na utia I lato ngata uongo I le ala. O le atua foina na fa aola ma fa malo lo ia I lato. Na oso fa ia I lato o lato fili I le ala. Ai na tau le atua mo I lato. Na lato wanga sala ma ifo I tupua. Ao le atuana na fa mangalo. Na o foina lato sopo ia le yoritana o le tua foina na fa pau matuina le vaitafe. Ma mawhai ai ona lato tula wele ele I kanana le nuu na folfolaina. O whailonga umaia a toa malitele o nisi whailonga. Wa vea le atua ma o lato malu. O le atua lo lato malu a papa sano nofo ai I le ato pulanga ma le ato pulanga o le lato whainga malanga. Pele ele o le na e fo I le tato tautinonga. I le tato malanga umi le nei tausanga. Mo leo whatau muava nei lo tato sa. Ua I te whanua lalo, o sina fo I le ngalu I le tato whainga malanga o le nei tausanga. O toi o ni tūla, o na tato tūla wele ele le tausanga fōu. Lua o, lua. O te tau ai fo I maono mea o na tātou whapeane. Leli ie. Wa whailawa oe, ma mea mātou tina nofo ai. I leto pulanga, ma leto pulanga. O le tau tino atu lava leo lo tātou loto whaafitai. Ma lo tātou wanganga whanga e tia I le tua e sulai. E pati patia ma whamanatu lo nā lofa. Malona wha maoni I ate I tātou. E le ngata I le nei tausanga o tāli. A o tātou tausanga o tau soi fua ma o wola ai le nalolangi. Wa vea lava le atua. Ma fale tātou te malu ai. E leo toi pose lilo. I le tele o lui tau. O le tele o whawhita auli ma puapua ngā SS. Sa tātou tau pe au mai ai le nei fui tausanga o le a uma. O ngase ese o le tino. O whanono anga ma le loi fonga malingi. O na o pe lenga o matua o uso o tua whawhine ma tua ngane. Ta mamiti nā o alo ma whanau pele. O toa sea mai mawhitanga ma whanawhana. I le nei tausanga o tali. O mala o le natura. Ai maise o swinga ma tau tia o le tau. E pei o na iei nei. Ma o na a fianga o winga ese. Walu atu foile nei tausanga o tātou polonga. I sā ma wawao le wha mai ma tau tia al COVID-19 fuluiva. Ma le a fia te le ai o le soifuanga sā masani ai. Ua tele swinga fau o le soifuanga. Ua whana e mai ai. Ma nisi whawhita au li fau. Molo tau soifua ma so mata wola. O lui tau I tele sa tātou tawivi mai ai. Si tai o le tau o le soifuanga ma le vao mea tele. Sa tali ala inai la tātou whainga malang. E whaono whaapopole inai tātou. O le mautonu I nisi taimi. Ma le mea I pe alu tia I tātou I toatu ngā le tino. O le mawhau foi. Ai meisi o le tātou wola whaale whātua tua. Peter,
o lo tātou langona pēa ma le mautinoa. I tu tonu o nei mea uma, wa vele tua soifua, ma o tātou malu, o tātou no nofo ai, o le olo foi o ia e le saofia, tātou te sulu fai ai, i le tātou fai ngā malanga o fai nei. O le atua na la vea, o le atua o whaola, o wha malo lo, o le atua na wha mawhanawhana, o ia na wha maise ma wha malosi, ma wha tupu pēr lo tātou wha moe moe, i tu tono o wha ingatai esi. O le mea o mautinoa, e le i tu lafo ina lava i tātou e le atua, i le ala a toa na tātou malanga mai ai o le nei tausanga. O lona alofa malona wha maoni, sa loto lo toi i so se la sanga o le tātou whai ngā malanga. Moni eile whai salamu, salamo se la ulo sfufa, ana le sea noa le li. Na le sea noa le li ina ia te i tātou, ia wha pēa tu lava Israel. Na walanga mai tangata ia te i tātou, po walatou folo la ina i tātou, po watatou male lemo i le vai, ma lo fia i le alia. Ia whawhiteia le li. Olo tātou soani o i le swafa o le li lea. O le na whaia le langi a toa ma le lanulangi. A la le apostolo Paulo. O aise na te mōlia le au filfilia le atua. O aise na te whaatea e se ina mai tātou i le alofa o Keriso. O le pōpua ngā ea, po le atua tuale. Po le sāwā, po le onge, po le lamalava, po le pangatia, po le pelu. A ua tātou manu māloa iai, i nei mea umalawa, ona o ia wa lofa mai i a te tātou. A wa o mautinoa, e le mawhaia e le oti, po le ola, po angelu, po ali, po e malolosi. E le mawhaia e ia mea, ona whaatea e seina mai tātou, i le alofa o le tua, ua ia Keriso Iesu. I oe, o le ano lea o le aso Kirisimasi. Sa tātou whamanatu i nai, le tua o liu tino tangata. Mo umona ia savalia le ala o le olanga nei. I ona whawhita auli, o lo tau ese ma pōpō ngā o le tino, o pōpō ngā o le mawhauwhau, ma pōpō ngā o le anganga. E o lava i tunga mauma le oti, o manu malo ai lo tātou wali whaola. O le whaatinonga ato toa lea, o le pine wha mau foilina, ma le wha mau ninga o le nei mea moni, o a vele tua ma fale, o a vele tua ma maota tātou tina nofo ai, i lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. O le a e alasa tātou tali atu, o le asa tātou tali i lea tua, e tusa ma le neia lofa whaifua mo i tātou tangatang sala. O le loto whawhitai. O le ola tau masuasua i au aunanga mga luenga le lei. Mo le manuia o tangata. Ma le vi inga o le atua. O le tātou tali etu lea i le atua. Ma lona alofa mai. O le liliwina pēr leo i tātou i le ola whawhauina. E a vea ma mea whainga luenga le atua i le lanulangi. E pei o la Paulo i lo natali i whale anganga o Timoteo. O le nei, a whai o ia Keriso se tasi, o le tangata fōu ia, o ma vai le ola tuai, whauta, wa o mai le ola fōu. Leri ie, mo whai oe ma mea mātou tina no whai, i lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. O lea tua oe, mai le vau e o i le whawa vau. Ia manuia tele le tausanga fōu, i le alofa o le tua. Amen. Ki o tātou te talo. Ua mātou langona pēle loto whawhitai. Ona ua mātou mautinoa. Ua mātou no nofo pēi le malu, ma le paolo o lau fio. Ai maise o lau alofa ma lau whamaone. O lau mātou malanga i pēi lau teita inga. Ma au wha manuyanga i lea tausanga, ma lea tausanga. A fio mai o he tama, lea tua o le wha vau, ma lea lii o le file mu. E te mua au, ma e muli au la mato, whai ngā malanga, wha au au,
mai le nei tausanga, anga i atu i la sanga o le tausanga fō. E mauti no ai, le manuia ma le saunga le mu le lumana. Mātou te talo te mā mo au whamanuianga. Mo i lanto umo mana o mia lo so sani. Ai mai se lau whanau mawhatia i ngasi o le tino. Ngasi o le mawhau o loto mangang. Le alato maua lo manuia ma lo file mu. E lango malui nai tau tonga ti ngā uma. Wha maise ma wha mawhana i lato whano noa. Wha manuia i lato uma i leo maua stau sanga fōfia fia. Ona o atu ngalunga maa fianga o le COVID-19 fluiva. E pei ona pipisi pei le lalulangi. E meise i lato whatau to li ai. Ma e o mali liu ai. So soani la u fio malangolango i ngā luenga le lei uma. Ma au au nanga o ngā u whaia mo i lato. Pa manuia le lalulangi mawhatia. Ona o taua. O mala o le natura. E meise o suinga te tele o le tau pe o nā fia aile lalulangi. E tō tele o tangata ma te la ina i fia ai, ma le fia feinu. O e matativa ma le tangu lima. Saunia e lau fia o wala o lo walofa tū noa. E ala i lau whanau i le lalulangi mai mātou fōi. E o atuai lo sosani. Mo i lato uma o e o manao mia le sosani. Pa manuia le ale ie upu whai o malo i New Zealand nei. Le vasa Pasifika ma lo mātou o tunu pele i Samoa. Ina ia tū mauai au whamanuianga. Au wāle manuia lau tele o tangata uma. Whamanuia lau i kāle sia kerisiano au au i le nalulangi. Malana ngā luenga wha misionare. Ina ia tupu tele, lau malo, i le nalulangi, i loto maolanga o tangata. Ma wha aola i nai. Whamanuia le ali ia o mātou ainga. Mawhatai o mātua mwhanau. Le iati na e le alofa ma le whamaoni ma winga le lei uma. Mo le manuia o nisi usoa tangata. Talo mo au whamanuianga. Au mātua o nofu sa au ni e ulufa le atu i le tausanga fau. Ia whapeona e teita ina i mātou. Ia ulufa le atu ma le loto whaafitai i la ufio. Ona wā vea pea oe ma mea mātou tena lofo ai. I le atu pulanga ma le atu pulanga. Whamanuia so malolo i whemalanga i o lau whanau. Malutia ma pui malu i mātou i au awanga lelei. I ala e ui ai, i ai maise o whamai o lopi pisipea. Ta ofi mawina lo latou soifua, ma lo mātou wola i au awanga lelei. Whamanuia lau whafonga o le nei aso, saunia pei mātou i malanga whatasi ma oile lumana. Saunga le mua manu i ai. Manuia le siu whafonga o le lau mua mana ngā luenga lelei. I nei tau sanga a tāliu, mātou te moli atuaila mātou whawhitai tele. I whapeo na whamanuia le anga i pei luma o ana ngā luenga. Manuia ai nisi e tō tele, me ia maua tili ai sovi inga. Ia fio mai e tamā, tā tau malawa fio, i le nei whai ungo le nei tau sanga. Malo mātou ulufa le atu i le tau sanga fōu whātasi ma oe. E manuia ai la mātou malanga o whainei. O nisi o mātou te talo, talo lilo o mātou loto, tui nātu pēr ma le loto whawhitai, ma le whātu o tua te whawhafonga mai e tali mai. A wau mātou wole ma ai oi atu. E ala lawa le swafa pele o Jesu Keriso. Lo mātou wali ma lo mātou whaola. Amen. Tātou pe pese e vi inga o le tua.
tele lau sunga tu fue mo le whafoina o le tatou ngā luenga o le nei fo yaso. Ia manuia au tau au whenga iai, manuia le tau sanga fō i le alofa ma le anga le lei o le atua. Tatou whai u i le titalo. Tu maumai e o mātou lunga, le alofa tele oi le atua o lo mātou tamā. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo mātou o li i ma le whaola. E mawhitanga mawhanawhana ma lo lava nganga pa ia. I le whai unga o le nei tau sanga, ma le urufale atu i le tau sanga fō, ma aso uma o lo mātou wola, nei o i le whawavau, e whawavau lau. Amene, ma amene. Samoa,
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Minoi pe o se loi, a siva o ngā oi oi, no lolo wha me e pe e ua loi loi, suiti sumani e pe e se poi. Minoi pe o se loi, a siva o ngā oi oi, no lolo wha me e pe e ua loi loi, suiti sumani e pe o se poi. Lata lupe ai ue, tangi aue, o lo ulo tulea, tawina wha apea, tawina wha apele pele, minoi tele, minoi vai la pele. Te alungata, imo tu alo o visa, tu e ai so fa manu malela, so ia te alungala. Te alungata, imo tu alo o visa, tu e ai so fa manu malela, so ia te alungala. La te lupe ai we, tangi awe, ulo tulea, tu vina fa apea, tu vina fa pele, minoi tele, minoi vai la pele. Awele purulole, ela mole, ala mulamu apei o selole, avane ai loa male pukofi, ue ole sele mole. Awele purulole, ela mole, ala mulamu apei o selole, avane ai loa male pukofi, ue ole sele mole. La te lupe aue, tangi aue, ulo tulea, tuina fa pele, minoi tele, minoi manjala minoi manjala pele. Samoa, se e tau tino mai, pe e te alofa e a pele ai. Ina me I o utawa nau, unai no mawhawhau, ai le tau wane au I taki se whatatau. To see tangata, I really leo te tui atu, unai ole whai toto, a tonu e te tala ina mai bia I so alo. Te patu isi o tino, ai le tau ma te watili ai lo ino. Ai lea o le pau I le pau, palai ona o alu atu, e te ina Samoa ni o alofa anga moa.
tangata ai ui leo te tui tui ati mai o le whai totoa a tonu e te talaina mai dia i so aloha. Si tangata ai ui leo te tui tui atu mai o le whai totoa a tonu e te talaina mai dia i so aloha a tonu e te talaina mai dia i so aloha a tonu e te talaina mai dia i so aloha. Ola ko ma tau tua ti fonga le mo le te me le tai o le so fua o le so tolu le tato fo lo mo le masi de January tau sanga lua fe luas funu mo le lua sfuri ma minute o to o le tale o le se funu mo le tasi tal sfunu mo le tasi e tato por klam fa to fo yo le nei tai o e ma fa fi fianga o le tai o se e tal sfunu mo le lua fa fonga i tato telefo e ma musika o le oli o le si fo fonga le le mo mo na tau tua e le nei fo ia so malo lo ia manuia tele ta faonga o fenga ia i tatou tunu ia tautua na ma tatou fa mo la versaonga le mu o fe tau te o ia le nei aso ia mautinoa saonga le mu me o ma tatou te iai o ni te fa longo se si stala fa no noa ia ai tatou walo e fa manatu tau song fo tala fia tala le lei le tau sanga.
kuia yo wa ia mo mamalu au ke se ole manka ngai mo mo le ngalu o aso fa penge e lo lo fia vale koa pa ke pule le loko le koa le olo o ngisi o swa kim yo ngisi o swa la e fa mo mo le li u so ya se fa ngaka o lo le wakila vale filo me uma le foka ta le nganga fa kurama yu so numa I said to my God, don't give up. I said to my God, better look up. There's hope in heaven, so you better rise up. Drink heavily water, but never lose a cup. I said to my God, don't give up. I said to my God, better look up. There's hope in heaven, so you better rise up. Drink heavily water, but never lose a cup. Ah! My life now. Hey, young. I hope everything on earth complex. Hardcore, for example, can members. Gotta confess, I wanna be rich. Lots of coach and friends. One day I'll become a prince of friends. I got a picture, what you know. I got a vision was long time ago. Rich people from the local. I got a better know that and let it go. Listen now and pray every day to the Lord. We love you with all our hearts, yes, yes. Help us solve our problem, please. I'm very confused, I don't know what to do. That's why I need you to tell me what to do. Tell me what to do. If I'm wrong, that's on me, man, not you. I love you. Yeah.
Ta'alingo-lingo a le po Via ta otova ai atu ya oe moi Fai sao miti mali O lau whanua o Samoa. Ua o se no fuanga e na te taia lea tata o na vai tafe loloto. Malona vasa i ilo. E na te tali tā lia foi, le ngā se, o ngalu whatio, ma ngalu whatisisina, o le taitai au. O lau whanua foi o Samoa. O le no fuanga na te pua ina maia, leo malie, o futiafu mai atu maunga. Ma le whaatiu, ua o whanga iai le manongi sa sala. O le langa ali ua tuwanu. Ma le ula fala a le fale upolu ta fiti fiti. O te whaata lofa i le paia o le au whaafafonga. O le whapoponga le nei o le tātou tala talanga whaasolo. Ua whaa au tu. Na whausia ea mai ana mua. Le maa lo tuto o tasi. Ma le wha vai wha kerisiano o Samoa. O le tāua o nisi o vaitausanga. Ua tau mawhai ai pēr le tātou polo kalame. E a mana ia vaitausanga. A wālava le tuli loa ina pēr. O le sā ilinga mai o le maa lo tuto o tasi o Samoa. O le nei maa lo tuto o tasi. Wha pēr lona wha vai i le atua. E matua tali tonu lava le tātou polo kalame. E mamau i tuatu ma le se lau tausanga. Talu lona tāpenanga. Ae whaato a tātou paleina i le tausanga e afe iwa se lau ono lua. O le ie tonga Samoa. Ua whaailo lona mamalu whaaleanga nu. O le mea sina a Samoa. O le upu sina. O le upu e whaaingoa ai se vaenga o se nauna whaitino. E ui ina i titi. Ai i ila ese mai lava. Pe lale lei ese mai lava i le vaai. Tusa lava pe ufitia ele fo ngātai lanu moana. Le ngātai fale o nuu tu matawhanga. Ai ila mawhi i lafi ese mai lava. Le susulu i ungalu lea ua whaingoina o ngalu whatisisina. Ewi foi e tino iti. Le tawae lanu pae pae. Pe a lelea e le vani monimo. Ai ole i ila ma peia susulu lo nā tāta. Pe a whianga i tonu male malama o le la. Ua whaingoa i e tautai o le vasalo loto. Le nei manulele. O le tawae sina. O le tawae sina. O le manu e le manao e fui whaatasi ma isi manu lanu ese. E au le lei ese lava ia. A wae sina lona i ilo. E whaao ngā fo i e tautai fulu le nei manulele. E whaua ngā i le pāwhangota. A wae i ila mamanongi lala oa. E tā ina ngō fie mai ai ia e aina le pāwhangota. Le i tioa ngā ngana au ngani tautai o le taita fola. Ia aua lama, ne i mai fulu le tawae. O le mamalu, o le i e tonga sae manifi matani ni i mai ila. Ua tā ua ai le i e tonga o le mea sina. Sa whainga tāo na so ona fōai. Pe whao ngā ina mō whaaloa longa wha Samoa. I e te tele, po o i e maoi, se i vanga nā. O se whaalawe lave, ua tū ese. Mai maua lunga i le wa ai whaaleanga nuu Samoa. E pei o langi. Whaulu whalenga. Whaafotu tupu. Whaafai ngā tama. Whaoipoiponga. Mā vaenga. Ma le tele o isi whai ngā mea whaaleanga nuu Samoa. Peitai.
O tausanga ua mawai. A o lei a mata aloa ia, le pūlenga le mālo si amani, i le tausanga e awhe iwa se lau. O le pule e fili ai, ma wha e ai, pa ia wha tupo Samoa, e pei o mamalu o pāpā, o au, masao, na mawhai lava, o na fō wai to atasi, e le tele o tamali, e aunga iai nuu, la tau te pūlea, lea mamalu, e au noa malelongo ina o ainga, po o nuu, po o i tū malo fo. Pe a fo ia tu e se tamali i se pa ia whaatupu, e pei o pāpā, e tau i mai lea tamali i se ia tonga e māwai ma ua whaingo i nai foi lea i tonga. O le mamalo i tonga, mai se māwaenga whaatupu, sa whaonga i nai e tamali i maurulunga o nuu maainga lea i tonga, mo se whaamangalo ingo se, e ala i le i fonga. Aiwi i leo, e ese mai ai le aso lua se fulu ma le whao iuni, a fe iwa se lau ma le tasi. Na tali tonga ai sa mo uma, o na ole whae ina o le tofinga, o le ali isili, i amata afa Iosefo. Na whaasala la wina, le fina ngalo le ali i ko wana si amani, o solofa. Ina ia sauni atu Samoa atoa, mo le sauni ngatele, e whaia i mulinu. O le ātali tonga ai Samoa uma. O le whaaloa longa, e tusa ima le tofi ali isili, ua whae e atu, i amata afa Iosefo. O le nei sauninga i mulinu. Na whaia ina ia whaalia ai, le amana ia e le mālo si amani. O le tūlanga ali isili, ua tōwhia i aimata afa Iosefo. Ma ua whaatino ina i le anga nuu Samoa. Peitai, sa iai le lisi o le whaasolonga. Na momoli antu i tū mālo uma. E aua ua i atua i mulinu e fua i le lisi. O loo wha i loa atuai, le aso tonu, o lea i tū mālo, ma lea fo i tū mālo. O le isi vaenga tonu, o le nei wha moe i mulinu. O le whai ai lea o le wha le lenga, i le vā o le mālo, lea ua sui mai e mata afa Iosefo. Ma nuu po i tū mālo uma o Samoa. Ai mai se lava, i tū mālo manu, na aua i taua Samoa, i tau sanga ua mawai. O le aso na tāli tonga ai Samoa uma i mulinu. Na whai ai la unga o le lenga. I le vāo i tū mālo manu. O le whaasale le anga, na whai le lenga mātua. O palauli, na whai le lenga mā ana matui sa mau. O sa tupa i teo, na tūla i fo i mawhai la unga o le lenga, matui sa mau ma sa fata. Na whaale leia tu fo i manono, ia sa fata ma waa o le fonoti. O le tū mālo whaleata, na whai fo i le latou le lenga, ma au i matangi ma sa le aula. O sa fotu, na whaale leia tu fo i a vaisi ngano ma sa le aula. E whaapea fo i le waa o fonoti, na whaale leia tu fo i, ia au i matangi ma le whaale ono. E o atu i le lua afe le au wha inga o le i e titele. Na au i ai ainga uma tau mi amata afa. A wā lava le wha moe i molinu. O nisi o ainga o mata afa Iosefo e au fia i ai. Le ainga pa ia i a sa le malasi. O le ainga sa tuala. O le ainga sa fenu nui vau. O le ainga tau a ana. O le nuu manono. O sa papali i sa vai. O sa lei a taua. O sa lai a sa. O le ainga o sa tango. O sa taua. O le ainga sa amitua nai. O ainga fo i tautu mua. O ainga o le nofo. O ainga o tofinga. O sa moe le oi. Whaapea uso lii matamapa. O tū la fale lava o nuu mai tu malo ta itasi. Na fai masui o lii mawhaipuli.
e talia le whaaloalo mauanua. Po o tonga na au iai, ma tā afa Iosefo o na ainga ma le malo o siamani. O le aso se fulu ma le malu o aukuson, i le afe iwa se lau ma le tasi. Na asi ai e le li ko vana siamani o solofa. Malana au malanga, nu uma mai tu malo o Samoa. Ina ua mai ale whaale lenga, na tali tonga ai Samoa uma sa whaia i mulinu, a wale tō whinga o mata afa Iosefo. O le malanga le nei le malo. Sa whaia na ia wha malo si ai, le lenga i le vao le malo, ma tangata nu uma o Samoa. E wha mao ni ai foi, le lenga a nu mai tu malo, sa whaia i mulinu. O le afionga ia awelua, na whai mafufonga o le malo, e tali whai tau i launga mai ia i lantou na wha feilo ia mai ale whai ngamalanga. Ina ua taunu watu i sawai. O le maota o le afionga ia le ilua se TV i fatausi. Na api ai le whai ngamalanga mamalu, ale ko wana manisi o li o le malo mai apia. O le fitalainga ia tui langi le tasi, na whai masui o le nuu, na ia wha feilo ia mai ale whai ngamalanga. Na wha uma le aso i le whanotele, ale atu wha sale le anga ma le kovana, sa whaia in sa fotu la whai, ma na whaia ai nisi o tō whinga wha le malo. O le afionga ia le ilua tau mei, na tō fia e avea mapule silo ngā luenga o awala mo savai. O le afionga avui, na tō fia e whai ma wha masino wha le itu malo. O sua palasi, na tō fia e whai mapule nuu o sale lavaru. O le fionga ia tō filau sai ta se, na wha feilo ia maia le au malanga, ale ko vana, ma le malo ina ua taunu watu i iwa. Na api fo i le whai ngā malanga ma le ko vana, i le maota o le fionga ia le leisi uau, le tai tu malo mai palauli. O le tō wha ia mata a wha sue tena, ma le fionga ia fia metu ngā sala, na wha feilo ia maia le whai ngā malanga, a o le ia lo ava palauli, a wale ko vana. Na mafua mai le fua Samoa le maupule Ona yo tatua msa ola tutoto Sisi ai le fua o le sa olo tonga Samoa tula ia awawa e sa loto Le maupule Le mawapule, le mawapule, le mawapule, le mawapule. Yeah, yeah. Tula I mai le toa, le matai salafai. Ona mula ula waki sipa o valu Malefono amatai Ia fai se fukuanga I kulenga asiamani Ukule fasawai Samoa mo Samoa Le nei olo ula batofi Mai le matai Le mawapule Samoa la fua Le mawapule Samoa i tautuana Le mawapule Singafu le mawapule Tawai tewila le mawapule Hey, hey Tupula ulola le mau alawaki Le mau Samoa Ua whapangutai o iai me kolisia Ona ainga Se talo whaela waki a wai te rito e te pā Ya Samoa
Ua tanu o inu e se ilo alofa i o tangata Samoa. Le maua pule Samoa laufu. Le maua pule Samoa ia tautuana. Le maua pule Lo se singa fua. Le maua pule Taua i te wina. Le maua pule Maua Samoa mo Samoa. Pa usto atu mai ofa Nelsoni. Le maui a mai. Fal pui pui o ia I New Zealand fatu sanga. Makota tala mai. La ilo le tot kutum sese le alofi. Le maua Samoa mo Samoa e le suia. E whaavavau. Le maua pule Samoa laufu. Le maua pule Samoa e tautuana. Le maua pule Rosi singa fua. Le maua pule Taua e te wila. Le maua pule Aliliu o tātou tua o lau saulo tonga Samoa. Tula I mai New Zealand e sui a siamani. E whai le pusawa. Sa vale file mutukua I le solo ale mau. Ai whanaina. O se astona I riuli sfulu alu te sema. Te siva loiva. O tangi ai le fatu ma lele ele o tang sese. O malona ola. Le maua pule Samoa laufu. Le maua pule Samoa ia tautuana. Le maua pule se singa fua. Le maua pule Taua I te wila. Le maua pule le mau Samoa. Fifi lemu Au ale toi mai maua. Se ola ame lo uola. Ola atu Ele aista unsui mantua o onga. Ia a Yesu Baila ia lau fua Samoa ni sau te wila. Amulu Le maua pule Samoa lau fua. Le maua pule Samoa ia tautuana. Le maua pule Se singa fua. Le maua pule Taua I te wila. Le maua pule O le aso lua se fulu ma le malu o Februari. E le tausanga e afe, iwa se lau ma le tolu. Na wha avai aloa I ai. E le whainga malo a le malo si amani. Le ofisa o wha amasinonga o whanua masuafa I mulinu. O le wha moe moe au tū. Na wha tū ai le nei ofisa. E su e ai le tele o tangi, po finaunga, e mafua. I le pule o whanua, ma le pule o suafa, o matai Samoa. O le komisi le nei o whanua ma suafa, o tainta ai le li ko vana I asolofa. O Dr. Sulusi, e presidente I le whamasinonga. O li ipapalangi e toa lua, o le komisi na tōwhia iai le li fua whanua o Headland, ma le isi fo ia li fua whanua o McDonald. Na tōwhia fo I le komisi o whanua masuafa, le toa fitu matai mai upolu. Whaopopo iai, ma le toa fitu fo I matai mai savai. O sui o le komisi o fua whanua, po le sui o le komisi o whanua masuafa mai savai, na tōwhia iai, o tōwhi lau sai ta ase mai iwa, e sui mai le whaasale leanga. O tua le mafua, e sui ai nganga I fomaunga.
O le fionga awali itia, na sui mai nganga e maunga. O le fionga tau ili mai ne yafu, na sui aila la taua i sisifu. O sa tele mai sa taua, na sui le vai singano. O niu pulu su viliamu, na sui mai palauli. Ma le fionga i atuala silivelio, o le sui foi mai nganga e maunga. O sui le komisi o fanua masuafa mai upolu, na tōwhia i aile fionga i atuatanga loa mai pontasi, e avea masui mai atua i saute. O le fionga i leota Napoleone, mai solo, na sui mai atua i matu. O pue mai, o ia leo le sui o le vao fonati. O le fionga i ama, o le sui o le tua masanga. O le fionga afa masanga au auna, o le sui mai ana. O tā māpua mai matawhanga tele, na sui mai ele sa. Ma le fionga lei a taua se leni mai fale u, na sui mai manono. O le aso lava le nei. Na whai ai fo ile whaalinga whalawa i tele, mai le ofisa o le li ko vana si amani, mo tangata sa mo uma. Ma ua wha autu wina. O le tala inga, e winga i suenga, e whaia i luma o le komisi su e whanua masuafa. O tangi umalawa, ia wha ato atoa ona tūsia i pepalolomi, e maua mai i le li i whailau tusi. Ma komisi su e whanua masuafa, e iai te o tū vale, ma tolo so o aloi i upolu. O le motu savai, ua tōwhia i aile ani te mani o Viliamu. E tasi le maka si amani, po le tā la Samoa, le tau o le pepa whaatumu, mo le whaia o se talo sanga i le whamasinonga whanua masuafa. O tangi umalawa, e mua o na whaitau wina e le li kovana. A si la fia e le li kovana, ua tatau ma le lei lea tangi, o na ia wha oina atu lea i le komisio whanua masuafa. E le ai se tangi e mawhai o na sue eina, e le komisi, vanga nā, ua totongi le 5 maka si amani, po le 5 tāla, mo le totongi o le komisi. E tatau ona totongi ane le nei tupi, e le ana le tangi, e le fale whaamasino kaisalika. Pe a o atu le tangi i luma o le komisi. Ona whaia leo ni tusi vala au e le komisi mo i tū e lua. Ina ia o mai i lātou, e whaia lātou whaamatalanga, ma tū sia le komisi. E whaatatau i aila lātou whaiunga. O ia whaiunga, o le a tū maulava ma mausali. O i tū uma fo i e lua, o le a tofu ma le tusi, o le whaiunga e tū ina atu i ain. Ai o le i tū fo i wa whaia ina, o le a lātou totongi atu, le totongi o le whaamasinonga, e whaatatau lava i le tau o lea whanua, po o tupe tusa le nā whanua, o loo whina wa i ain. O whaiunga umalava le komisi, ua tūsia lava i le tusi whaamau, whanua masuafa i a pia. Whaia le nei tāla inga, i le aso lua se fulu ma le valu o Februari, afe iwa se lau ma le tolu. I le aso lava le nei, i le masina o Aparila, i le tausanga e afe iwa se lau ma le tolu. Na tau nuu mai ai le malanga o ulua i tangata saina. E lua se lau valu se fulu ma le valu, e ngalu lua i Samoa. Na au mai i le waa o le tesima. Ewi ua leva na i Samoa isi fo i tangata saina whaatau o loa ma whai pisinisi. O le aso lua se fulu ma leono au kuso. I le tausanga e afe iwa se lau ma le whaa. Na wha ai loa mai ai e le malo i mulinu, ta mali i ua tofia i le fono a ta imua. O le afionga i a tupua. O le afionga a tamasese. O le afionga saipa iyo. O le afionga tu maleli i whano. Ma le afionga a whaalata. Le alo o mali a toa talavou. Peitai. O le fono a ta imua. Na ulua i whaavaina
I le tausanga e afe valu se lau fitu lima. Ma o ila antou na ulua I tōwhia iai, o le fionga tanga loa mai ngā utawai. O le tuli, o tupai, o le fionga Samoa mai vailele, o le fionga fuatanga mai lalo manu ia le pata, o le fionga asiata mai sa tupai tea, ma le mana mai le uru muenga. O le fono a taimua, ua suia nei o le fono a sui, o le fono sui ton fio. Ma o ona sui, o lo au fiai, le fionga ia tui maleli I whano va le toa. Ma le fionga va ai kolone ua tuu malo. O sui uma le nei fono, o a tōwhia mai e le pāle mene, e tusai ma le whaavai o Samoa, tu to o tasi, a fe iwa se lau ono lua. O lona winga, o le tala whaasolopito o le fono a taimua, ua manino ai. O le afe valu se lau fitu lima, na whaingo ai le nei fono o le fono a taimua ma whaipule. Pei tai, ina ua o mai I le afe iwa se lau ma le tolu, ua whaingo loa o le fono a taimua. Ai o le afe iwa se lau ono lua, ua sui ai o le fono a sui o le fono sui tonfia. O le tātou pola kalame asau. O le a tātou tāla talai. Le mafua anga autu o le whaatu wina o le maua pule. Talo mai le tausanga e afe iwa se lau ma le wha. Ai pe ai se afoi na le mawhai ai e le malo si amani. O na ia so loia e sea le mau I finangalo o tangata Samoa. Manatua. E ese le mau apule I le tausanga e afe iwa se lau ma le wha. E ese fo I le mau apule matumua I le tausanga e afe iwa se lau luono. Ua tu la pea le vaatele. Ma ua nofo pea le limango I le matua au. Le tioa le fionga le atua fai mai. E le aise mea fau I lalo le la. Awa e lepa pea lava le vaaloa I puava. O le ngaluenga fi tā mātua ua mawai. O tātou pale ai I le puatau nofo. E, le tua mafa sa tu I matenga o tausanga. Na tu lima I mata niu manafuanga. E tatalo pea mo le tō whālo loto. O lau foe ia tu lata. Awa o ngā luenga o tātou tua a, ua mātawhia I au le fisanga. E tāngi a fo I le tūtanga mamau. O lau foe ia tu mau. Awa o le ala na lātou a saina. Ua mātawhia I fo I au o le toe lau. Soifua. Le
Sawi,
Nei ua e whaati e tine a uile ma asala wha
Talia sio manao ina tatala mayalo fatu na oya maya mailasi o utepa fasi ulangi o te fola fetalai pe atafa fesangai te alofa moni ia te au ina tatala mai alofa tu no ile ufi ai fe ile papa etau tau sala afai wa emusu sau sei fai mai longo e tino le masia si eu finangalo tau sala wata upu fai mangana Tele manava I leva ve atamai I fai pea ia tali tawane ai fai va utamali io le fetalai Fafia siri e fafia vi Olo umana ole ato Mae tau anga fau Tau pe malafo atu Le I e pe mai ua ole ma fau fau Fa fonga mai fa fianga su filo ni tenyo le taia o le tautua le si fonga o le laumua. O le ua toi fitu minute o le taia lea o le se fulu ma le lua. Taia se fulu ma le lua ia o le fa fonga lo le fa poponga o tātou talafou le ua tāpena i le mai le fionga la wano ati ila au a fo i le fa fonga anga o le tātou a tiro. Ia au ngō fia la fo le tautua e wha manatu atu le saonga le mū i mea uma tātou te iai le yaso wa e manatu la foi. Ia
o le fia lava o le vaenga o le olanga tātou te mana mia. E mana mia lava tātou le fia I te uma lava. E wane I se fia tuta ia pe teia le rei aso I se whanau noanga. O uto e whaitau atili lava I le whavelave le sa tupu mai le Manawatu River. Tu son mo le mau leo leo. O le vaenga lea o le vaitafe. Tu sei e pe tasi le mita le loloto. E le umia na e laa I luma le tasi le mita loloto le. A ngotolo ina lo I le limba le halua ina lo se furu mita loloto. Ono no vigala. E mawhai le tangata I le ilofe ausi. Ona whaaupe upea I le au I le vaipe a tasi le mita. O lea lau sa vali le tangata I le ilofe ausi I le loloto le tasi le mita wale pe ngata le fatafata pe a ia po lalo tfo il pui manava tulo. E te ila le tangata le ilofe ausi le ngoto fa fose ilalo. Tu sai, o le pito ilalo le vaitafe pe sa awa pea, ngoto lo ilalo fa pea. Ia, la to ia mai mo mai leo te fatino tu tanga o le fa mo le nei. Ia o le vaanga lea, ia e ta tau ana utangia le lei. Siaki le lei mai o le whamanatu fo ina o le tautua le nei aso. Ia sa o le mu tato umala, fatalo fatu fo le motu. Isau te nisi o le tunu o loo. Mai mo mai ai, ia, lo fatu le foni male ainga whaftai manu ile tau sang fau. Ia le utapena mo I tatu tale fau I le tato no le se funu male lua. O le taimi, o lea ua toe 5 minute o na tale o le se funu male lua. Tato wompa anga umala volo mo mele tautua I lungo le tato wala leo. Whapea foi le app, o le Facebook, mo le YouTube. Luia tele le taimi o le taia o si ufonga le lamua. Mesia tapana
mano e a mochacho Inga luenga ya soma Yechini se changunga Ai ui ote ona sai Ia vave maya ote tali Bilo a ifia fia Lelo fale na tia Tai whainga tā Lenei mea wā o mai Uana o le visi e whaila ai La upele La upele fatali mai Ne ifa alua ina ita ilauva ai Ne ifa alua ina ita ilauva ai Ne ifa alua ina ita ilauva ai Talofa lava i le tātou telefou mua mo le nei hoi tau sanga fou, lua afe lua sifuru mo le lua. Mua. E tonu ia tino maliu na maua i le vaitafe o le mana watu i le sa, o nisi na mali liwai i ni whaalawelawe se lua i nā yaso ua tua nai atu nei. O le pōna pō be tusa o le kuata i le iwa, sa whailoa mai iai e leo le maua o ni tino maliu, o ni ali i se to lua mai le vaitafe. O la ua ia na mua i lipo tia mai na lei loa ai le vaitafe le nei, pe tusa o le afo le lima i le fiafi lava o le sa na nafi, a o ta e ele mo fe ausi i la ua e le mamao ma le pitanuu e ngo au puni. Ua amata neisu asu e ngā leo e tusa ai o lea whaalave lave. Ai pe tusa o le tu la e se furu i le pō lava na pō, sa whapea i whoi o na maua i a le tasi o tino maliu mai le vaitafe lava le nei le mana watu riva, mai ua manatu o leisi leo tangata e to lua ia na lei loa mai le vaitafe i se whaalave lave mua i le aso lua se fuluiwa o te sema. Ua uma o na maua le tino maliu o le tene tite se fultasi tau sanga le matua, lea na lei loa whaatasi ma se tina e lua se fulima tau sanga le matua i lea lava whaalave lave. O la ua uma nei o ni tangata sulfai mai leo tunu o Myanmar. E to lua isi tangata ua maali liu i lunga o wala te tele o leo tunu ona o ni whaalave lave se lua i le whaai unga o le vai aso. Na whaamaunia mai e leo le mali wai e tangata e to tasi i se whaalave lave na tupu i le awala ingo o le Waihi Road i le pitanuu o Tiutia ana pō. O le ua maliu o tangata na savali le awala. E lengata i lea ai na maliu fo i le tasi tangata i na ua la vera na taamale ana nafi i le awala ingo o le Matawai Road. Ua whaapopo atu nei maliu i e lua i le lisi o tangata ua whano mau le soifua ona o whaalave lave tau taamale i le tono le vai taimi alo ia o aso malo lo le kirismasi ma le tausanga fou, lea ua o atu nei i le se furu ma le whaa le a whai. E whaato a uma i le tūlai ono i le tai au le so lulu, i le vai taimi o aso malo lo alo ia o le kirismasi ma le tausanga fou. O le taimi le tausanga taruai, e na o le toas full tasi tangata na mali liwa i lunga o awala tele ona o whalave lave tau taa vale. E rua maliu a se lau ma le lima le a whai o mai fau o le COVID-19 fruiwa sa wha mawina i le tono New Zealand i aso e lua o mawai atu nei. E tu sai o se lipoti mai lumtanga luenga le seifua malo loina ananafi. E le aise lipoti e lumtanga luenga i le stona ai ona o le aso o le tausanga fau. Ai o wha maunga ananafi wailoha ai e to a fasifu ma le tonu tangata o lo ta fie i tonu o whale mai mo tongo fitinga ona o le wha mai e o fia ai le to lima i le vaenga o ngase ti ngā ina. O ma liwe lua e pei ona wha lo mai o ni ngase sa tongo fitia ona o le COVID-19 fruiwa
I le tonu o le whale mai tele o au kilani. O mai fau e pei o na whaalia, fitu sifuru tasi e le tonu o au kilani, to fitu I le tu malo le Waikato, luas fururua I le tu malo le Bay of Plenty, to whai Rotorua, ma le to tasi I le tu malo o le Hawke's Bay. O mai fau au kilani, e awhi aile to ono mai no whanga tangata mat tua o le Avril Oa Care Centre I Mount Albert, e to lima o tangata mat tua, ai to tasi o le tangata whainga wenga. E le I tasi na maua le virusi o le Omicron I to tonu o le fast food walu I tula o lo whaasino I aile li potile nei e le matanga wenga. Peita ai e tolu sifuru tolu mai fau COVID sa whaamawina I tangata ia o lo whaanofo e sea I tonu o nofuanga o le MIQ. Ua lipa tia mai toi whaapopo nisi leo le pui puinga mo le awala fau o le transmission kali lea e le I te talaina ona o nisi sa ti e wilai ma whaasa lau le tūlanga I lunga o fisota inga tele vavave. O le whaasa launga lea tangata na whaia I le tūlau a se whaapo tonga ti e wila I lunga o le Facebook na I taawai e le o se sol tūla fono lana mea na whai ona o lea e le ialo ia wha le tūla fono le avea o le awala fau le nei le transmission gali ma awala tele mo fe malanga inga. Pei taila ua mai tawina le toe ave sea o lea whaasera lunga I lunga o le tūlau o le Facebook. Whailo mai e se suia mtanga luenga pūlea awala o le waka kotahi o le ua whaia se tangi I leo al konkalate le WGP o lo whea ngai malenga luenga o le awala le nei ai maise o le company whai awala le CPB I HEB o lo o whaatino ina I le ngā luenga. E le ngata I lea ai o le fo I ua whaapopo ia la whai o ni leo le pui ngā e tiu te ai I vaenga e mawhai o na uru whale ai I lunga o le nei awala fau o lo o tāpuni e pēr le I te talaina. Whamao ni mai leo ua whaauru atu le tangi e whaasanga I le tangata o lo o a fia. Peita ai e lei seisi ngā luenga, po se isi ngā ioinga ua whaia iai o na o mata upu whape nei e whaato a ngā ioi le tū la whono pe a whaia toi fo I atu I tangata o lo o whaasanga iai se tangi I le no whanga o lo o whaasa o na toi tū vai iai. O le tangata lea no maliu I tau ai se whaalewe lave I la so tolu se furu o te se ma o se tangata tufa meli le mtanga luenga o media New Zealand le New Zealand Post. O se ripoti le newspaper le Dominion Post I le so o lo taawai o le lii na maliu e swafa ia Sam Kelman tolus fultasi tau sanga o le soifua na maliu I na o mafuli lana taawale tufa meli I le awala le Lyndhurst Road I Tawa I le awa uli le Stofi Tarwai. Whaalia mai le whaatun silio le New Zealand Post o David Walsh o se teimi whaanoa noa ma whainga taha le nei whaalewe lave mo le mtanga luenga ai maise o le ainga o le ua maliu. O lo wha wau pēr su le suenga le work safe I le mafuanga o lea whaalewe lave. I leisi vaenga o le tātou tala, ua awi nātu I le so nistangata tine I mūwha au pōpō I le afi lea o lo o solo pēr e lata I le nue ngō kai mau I le tūmalo Northland a o wha wau pēr no mālo losi matangi mai sasae ia ua toi wha te tele ai le nei mū o le tonga mao. E whaase fulu la wha I tine I mū, wha ama moe au inatu mō le tau tine ia o le afi. E tusa ua wha alua inai la wha I tangata fui mū sa ngā lurue ai e nafi. Ua wha utua ina mai fo I tangata ina nofo e tau la lata I lewa anga o lo mū, ina ia sauni e tu ua o lātou whale, pe a whaie mana o mia I se taimi o le nei aso, a o wha ngā solo I ngā luenga le au tine I mū. Whaalia mai e whapea o le asu mai le mū, o se tūlanga whainga tātele lea e le tauna wha ai tete I aitanga ta uma mo le soifua mā loloina. O rona lua le nei o vai aso tālua na amata mūli to ngā bao I le vaenga o le tunu u, lea ua whaatama I ai se au whainga e o atu le lua afe whase lau hectares o le vau matua ma le si o manga. O le asan nafi o se aso e vela tele I te tono New Zealand atoa, ma sa mai tawina le to telo tangata na nga e tua I matawhanga a tō mawai tāwhe mō tā whaonga ma tā elenga e tau wha mālu ai mai le vevela o le lā. Nā lipo tia mai e le ofiso le tau o nuu mai tū mālo I saute o motu umai lua o New Zealand, sa I longa o na mau nunga ai I le fua o le vevela I la so nafi, e nā o nai tikiri lava na mau nunga ai le nuu e ngō o Roxburgh, lea e o ngā tonu li tū mālo o Otago, nā I lole ai o Lower Hutt, le sa wha mawina le vevela
e tolu sfulua tesi mo le tolu tikeri. O le ai o Invercargill, sa lona tolu atu iai e tolu sfulua tesi mo le 2 degrees centigrade. Whailo mai e tu Poro Masters o le ofiso le Met Service o se vaenga lo tele o winga le lei mo le toa maali o le tau o le afa au o peo no vevela ai winga o le tau se ia o tu lava i le aso lulu mai o le sofoi o lo valo i mai e mau o lunga fo i le vevela o le a iai tātou o lo whautua ina tangata uma ina ia tau mafa i le swa mai ma au le so ona whaala la ma ia whaai tete le whaia ni ngā luenga mo mafa i nei tai taimi o le maurunga o le vela o aso. I le tālonga kirikiti whaalawā mā lo le solo na tolu o aso le tālonga whaitawina mua i le vale o le Black Caps a New Zealand ma le au mai Bangladesh o lo whaia i le Bay Oval i maunga nui Taranga. E malolo le tālonga ana po ua maua ai se lau fitus fulimo Bangladesh ai lua la lātou pē. Se lau limas futolu ai o New Zealand o lo lātou mo mia e fia maua mai ia lātou pē walu o lo tu toe. Pei ona sila fia tolu se lau buas fulwalu ia ai o New Zealand o lo tuli e Bangladesh i le lātou tāanga mua bua le nei. Ia o le whaingula nā o le nei whaawaponga o telefou i le nei au auli. Mano whaftai le fionga la wano ati ilawa mo tātou telefou i o le taimi lea ua se fulu tasi menute ua te aile se fulu mele lua o te inole la tātou se ea tūna i whaafifianga o whipese ia mana i tautua fo i e wha i loa o ala fo i sirifia i lea tunu ai o le aso atai ao o le amata mai le tautua le sunga ta se salem se i le mai au tātou telefou tai ao le au auli e tau atu lava lana tautua i le tātou no le tolu i le afiafi. Ya, ole mai tawina to tele la fol tātou tunu. Maua lava le nganga o fia i le tautua mai fo i Samoa le tātou wala leo. Ia le la wha au le aso a tai au. Ia ole anu tāse sa e tawhao. Ia se au dia tai au na tautua mai lea. Ai o nei musika o nei taimi ma wha manoa tua le tātou tunu. Whaftai tele lava le mafuta mai le tautua le mo o e si fonga le laumua.
ma so O le whaasilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkalame whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Yang bersunga vani toloa hea o tama ana e peo le pese mai i wal tama nei o vani toloa e peo si o le ulea o fale asiu ia po le tua o yo le si o le tua o lona tina o le ma taminei ia o nei fa mana tu fo i o no le e ia tatou le tau mungala e ma sani lava i te mi fa pene i ona mai avea i le vaenga o le tine mu o New Zealand ia e tautua nā i mā tātou de sāra le mō ia pe awha pēa e whaise
tafu se afi fafo e masani on fa pe mai au le tafu se afi fafo e fo itanyo tau sanga ye te le wote e masani on fa pe mai ai e talo sanga le pe mita e fa tanga ai ona fai se umu ya mata itu wana i pule nganu onu una tau te ai wa le te loia uo sa tala mai etea e tau sanga sa fa yala tau mu la tau tele i loa le polo inga le ma le city council ia watu al fui mu fui la tau mu o la tau le mu ia ma mau a tori ti ngaina ala o sa uni tau ai pua a matalo malu au ia o ti a toa il fa moi moi ia ele lei ona va ai pe upenga te fa ilangi le pule nganu una te au mau ai po ia se tapu fa pena ma le si tu ia au lava le susunu ina ni afi fafo wa ma ale lava le vao ni taimi o taimi foi fa pena ia masani ona fa iloa ai le vaenga o pule nganu le fa nga ina o le suavai o te iloa e te leo tatou a inga ina i pūru fo ie mo meo tama i vai fo ie fa tau mo le whanolole le pau na mai no le ki e le vai ia o le matua tele o le vai i alma nei o isi a inga ia e wha ngā tamai ti le vai a lea e le suia fo ile le mosin taimi umi ia wana ta ele a tamai ti e wha malu vai ai a wha pe e wha tumu nei le vai pe fia felita le aluai to e sa saa to e wha tumu to e sa saa to e wha tumu e umane la le vai aso po ua tai lata de se lau po tai o le se furu afe lita po le luas furu afe todos furu afe lita le ma wole vai ia mo le tu a o fo ina matu tu le sua vai le lau le ia pe le ni te munga ia e titi fo le sua vai mo tato na ona i fa mana tu fa pe na fo le so ni fo le time ia o ye tato i ta faonga wa so malolo o le tele o ngaruenga ia e ile aso lima la soludo le vaso nei o nisi ngā luenga ia ele vaso lea i le aso ngafua, le aso sifulu o Januari, ia, manuia le tāpenanga ia ma tāwhaonga o le nei teimi. Ia, manuia fo ia tāpenanga o le toa ea ngā luenga le toa tele. Ia, o nei whanau, ia toa ea onga e le whai unga po le amatanga o Februari, ia po le whai unga fo le nei masina, ia, le ai, peia o le amatanga o Februari, toa e le tele wa onga. Pa me fianga o le awauri marisunga ia weino. Honey.
solo maya le olanga ba ayalo la lele tele tama via avea oi fai mose ele tawai lauba ai tauna faisa o mai e alua so te iane wa fully tonight. Tell me about them good old days. Sometimes it feels like this world's gone crazy. Grandpa, take me back to yesterday, when the line between right and wrong didn't seem so hazy. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, Grandpa, tell me
we call it road crash, but I just don't know. And Grandma, let's wander back into the past and paint me the picture of long ago. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what day? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say and then forget? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Ai whawhiwhanga o le awa uli mai le tama o Sam Jukun. Ia, ma le pesena na ia Grandpa. Ia po le tama, o lo tama, po le tama o lo tina. Ia le whatau i le tātou pese lea. Nau tala noa tona le la le tātou whaasoa i le vainga o le tātou mātua mātutua. Ai lafo mai stasi o tina se e-maili e whaamatala mai ai o ia o lo nga lue le vaenga lea o lo o vaia tamaiti la haiti. O lana ia la mai tau i le o langa o le tamaititi la ititi. E fesili al tamaititi la ititi taimi uma. O le mafuanga. O la fia maua le tamaititi le tali le mana oai. Whamaila le mo le maua sitinasi. Se i longa e maua le tamaititi le tali le mana oai. Fatoa umana le fesili. O la fia i loa e fia malama fo. Familia, o ia e ina i ona mātua mātutua, ua valu sifuru leisi, ai fitu sifuru ono tausanga o leisi. Ua ia u maia la lona to maia o ina le i to tonu o le aonga. E tausi a ina i ona mātua mātutua. E fe sili taimi uma. Ua fe o le matua le o langa le tangata ua amata fo ina to e fo i le tangata e peia o le pepe. E leu tato i lo tala le tusi, e fitu sifuru ono tausanga o le tangata. Ia o le alu i tauina o ia i le fōlaunga. E ala i mai o le tino ma me topu. O le to telefona la o mātutua, e no fofale e se ase a whewai. Le ala e mafuta mai le tātou tautua ni nei teimi i tono a inga i mota malawa. Mo le to e whawhitai tele ma le whaamalo i la o tau tapo inga. Mo tātou la le tau singa ma le wa inga o tātou mātua i le anga iluma. E tātauna ia ia tātou le poto wa o ina lea. Tau te iloa i le suinga la ui ei mātua mātutua. O le ato e fo i a vea matamaiti.
o le a fesili so ai ta ua lava le tali i le tali e whaamale ai na i lato. Tu sa po le te lu whafsanga ia so umai fesili mai oi foi lo wingoa. Awala teita. Ta usa o yei lo wingoa. A fesili mai foi au oi foi lo tama. Ia wha peo lo grandfather po lo grandmother lea. Tina o lo tina po le. Tina o lo tama po. Ia ta u iai o laifia mau e la ure tali wa ma ta una ili swingo el ma fau. Ia mana ia foi fa so astinale sa I meli mai ma. Tu fa mai lo na ia foi to mai o ina tonu a onga laiti. O le si foi vai nga te mai tau e wingo tamaiti. E mana o le tamaiti ti e tano e fata itai po le ale nga yo inga le fai lo na tina po lo na tama. Pe a fai le kuka, pe fai se nga luenga whakamuta, pe moa le vao. E mana o le tamaiti ti e pai e ina te fia I loa fai. Ia, tate mana tu aso ia e pei e se le whainga o tamaiti aso ia maso ni. O aso ia e le eise taimi tele a mai e tamaiti e whaali atu o lato langona. E tasi al tala al tangata matua, malolo, au le pisa. O le taimi nei, ia, ua ese le lalolangi wa tatu ia nei. Wa tatu tu ule ava noa I whanau e tau to tala mai ei. E whaali o lato manatu. Na tātou I loa I lea langona I lato. O wa ai le tele o tala le tele waso ia tate musu e tau tala I ai ona o tala whanau noa. Ai au tata ua tu pea. No vea tu nei ai lisi tala leo so mai. E lufu tasi tau sanga o se tama tala vo. Ola o vai o le Samoa fo. Fale ma ile middle mo au kilani ma welo no so I fua. Ia ona o mea lava tupo leo langa. O le isi tala vo ele o Samoa se furfitu on tau sanga so al ta vale mali wai talo o fai. Ai le fa pela no le pau ele e te leo tala fa pea ia so uma maso. Me vana ta tena unau al au tala vo. Tama ma teine Samoa. Ia aua lava le iso ona whaia lo lato wola o le iso ona whaia lo lato wola. E iloa le lei fua luma matua e ia fua fuanga le tua I le tangata ma le tangata. Aua le isola e se mai le tangata. Ia aua foi nei te ena le tangata le tai pe vela tama le ten talavou a o feola matua so I fua mai tu no. So iai ma mili tua ma falu asana I puvai ma faisana I puti. Wai te le ino po le isi lima tau sanga po le isi furu tau sanga e te le toi vai. A me tau wina nei lunga o penga o so ta inga I whanau o whanau. I whanau. Fo ile e tangi tala I la tau e toi mo e fia fei loa I mātua o la tau mātua. I le maftanga mawhana sa I le o langa le nei. Ia o na o le malanga le maliuma le o te whapena. A so I fua mai la mātua o na yo mātua. Ia. Fai e lau fai mele le. A le whaatau sana I puti. Tau se falau a tae a wale asi. Ia pe te vili iai, pe la fo isa na tupe, po fea la wale iai. Ia o na I vaanga na e wha manu iai fo ia te oe. Manu ia onga le whanau ni tau sanga sole. Se le vave o le tau sanga ia le fo ila ea onga. I le isi whawa ia so iluma. Ia ta whao ma ta whao fua li. Ea onga ile o. I le isi whawa ia so iluma. Ia whawhifianga o le auli. Mai le Pearl of the Pacific. I leo to sfuroro minuti o na tā leo le tasi.
isi ala pese Vai mai e te tā o tāne aile Te tā o whawhine Sila isi tama ua taatia O le tufunga lea ua amatalia Talofa ua tangia uewe Ua tia ti solo o lea utapulu tele Sole ya ela totele O le ta alonga faa tamatane E uilava inati inga tele Ai muli ane ua ke fefete O atunu maule Pasifika Usili Samoa le taua O le songa imiti o savali vali mai Ua fe ila fi mai o na aila O asofa ai fofa amuli ali au Atu aloha senu fa'alangfau O le singa no fa'apea fa'aulo tau Ua o ma i le vasa lao lao Malor bese, malor fafia fasalonga se fonga le mo le temi ola o di tale tasi se fa fonga le tatu telefo ia o le galol tatu app o tatu tu app e luas full fai tu la fitu a so le vai eso ia o le aso ta ia o le ta po le kuata te es fulu no ela o le a kolosi e tu tatu fasalonga i Samoa ta sesa e tau tu ina o tatu tu no se tau la le tolu i le o li ai e iei nei whanau Samoa e alala i nei porirua. O le whai u o tamaiti o le omiti. E ila lato si di le ta omiti's family. Ia, u te ilo le to tele o tātou Samoa lato tele i silefia ina le tele o nei whanau. Ia, tu inga musika foile le country music. Fia tele la i tamaiti ia. Na ufa mtala ina ili si aso. U te ilo to tele ni sele i maua la utanana. Nei whanau fo ia tele o tau vanga musika i ni usila. Musika e country music e fia ila au kau poe fo i Amerika. E tele na whao e tamit Samoa nei le avanoa i tūlanga le man malo. Ia, ala se i whaafonga i fo i pese lea na i tamit Samoa nei. E whaafonga i o le matua. E tāla vai la tau pese. Ia o tele o pese country music fo i Amerika. Ia le usu e lau laitia. Ia, whaafonga mai la le whaafifianga le nei. O le ngore pese, ia o le 6 days on the road. I mana tua fo tangata ia au e tua e malangata a milo ia tunu o i tele o State of America. Ia fia wa ia i ngore wala. Fatalo fatu i se uso ia vaele, i la lio vaele, ma futa mai Samoa. Manuia le tausanga fo ia tu MC Wainga, Miss Foi, ia Yvonne Hockham, ia o lo ma futa mai Hawaii. Aloha, and mahalo, ia fa bevelsunga talafo pes 40. Tina ia melia whaamona, songa ia onge tau au mua, ia mese foi ia Alisana, ia mese foi tau vao Elna, ia Terini, ia no whaatu foi songa laifoni, ia mese foi lato umalava o loo whaamalo, mai whaatalo whamai, ia whaatalo whaatu foi tatu program, ila atala le pesele nei, ia mai nei tamit Samoa, le Mittis family. Well, I pulled out of Pittsburgh, rolling down the eastern seaboard. I got my diesel wound up and she's running like never before. There's a speed zone ahead, alright. I don't see a cop inside. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. I got 10 Fords and a Georgia overdrive. I'm taking little white pills and my eyes are open wide.
I just passed Jimmy and White. Oh, I've been passing everything inside. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. ICC is checking on down the line. Oh, I'm a little overweight and my log's 3 days behind. But nothing bothers me tonight. Oh, I can dodge all the scales, alright. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. Kiss my baby goodbye. I could have a lot of women, but I'm not like other guys. Oh, I can find the one to hold me tight. I can never believe that it's right. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. Well, my rig's a little old, but that don't mean that she's slow. There's a flame from a stack and the smoke is blowing black as coal. My hometown is coming in sight. If you think I'm happy, you're right. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. 6 days on the road. 6 days on the road. 6 days on the road and I'm gonna make it home tonight. O le sila vanga o lo dele ta ua tua ele. Ilo fe pesele le Metis family. E tā lava ila toa la tau pese. O le matua le lei o le tā ki tawa. O le ilea masion na yon tua whawhine to o lua tofu o marki tawa. Ia o le ifo ilea e le stamale na usua tonei. Ia o ia foi. Ia e tāina le peis o maisi vaenga o me whaili. Usa e tā la tau pese mausua la tau. A whawhiawhia la tama inungo le stage. O le matua mana ia te no ta wole malanga ia wa ia vanga le pese o se iwa ai ela o Amerika I pese ta mo tsamo New Zealand ta mo tsamo Wellington e lua la to city le il tato office o le city o pese fale ranga ia mo pese la ia fa fifianga ia o te loa e ta lo tas ia on fa fonga mai no le tato telefo ia la to el wato le tato pese le Metis family smel fa fonga si fonga le mua to fitu minute le tas. You could have given me a million reasons why, but it wouldn't change a thing. You said it all when you said goodbye, and you took off your wedding ring. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. All my friends keep trying to fix me up. They say I need somebody new. When it comes to love, I've all but given up. 'Cause
'cause life don't mean nothing without you. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you, but it'll take dying to get it done. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you, but it'll take dying to get it done. And it'll take dying to get it done. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Solo
Talo falava i le tātou telefou mua mo le nei foi tau sanga fou, lua afe lua sifuru mo le lua. Mua. E tolu ia tino maliu na maua i le vaitafe o le mana watu i le sa, o nisi na mali liwai i ni whaalawelawe se lua i nā yaso ua tua nai atu nei. O le po be tusa o le kuata i le iwa, sa whaailoa mai iai leo le maua o ni tino maliu, o ni ali i se to lua mai le vaitafe. O la ua ia na mua i lipo tia mai na lei loa ai le vaitafe le nei, pe tusa o le afo le lima i le fiafi lava o le sa na nafi, a o ta e ele mo fe ausi i la ua e le mamao ma le pitanuu e ngo au puni. Ua amata neisu asu e ngā leo e tusa ai o lea whaalave lave. Ai pe tusa o le tu la e se furu i le po lava ana po, sa whapea i fwoi o na maua i le tasi o tino maliu mai le vaitafe lava le nei le mana watu riva, mai ua manatu o leisi leo tangata e to lua ia na lei loa mai le vaitafe i se whaalave lave mua i le aso lua se fulu iwa o te sema. Ua uma o na maua le tino maliu o le teinei tites fultasi tau sanga le matua, lea na lei loa whaatasi ma se tina e lua se fulu lima tau sanga le matua i lea lava whaalave lave. O la ua uma nei o ni tangata sulfai mai lea tunuu o Myanmar. E to lua isi tangata ua maali liu i lunga o wala te tele o lea tunuu ona o ni whaalave se lua i le whaai unga o le vai aso. Na whaamania mai leo le mali wai isi tangata e to tasi i se whaalave na tupu i le awala ingo o le Waihi Road i le pitanuu o Tiutia ana po. O le ua maliu o tangata na savali le awala. E lengata i lea, ai na maliu fo il tas tangata ina ua la vera na taamale ana nafi i le awala e ngō o le Matawai Road. Ua wha popo atu nei maliu i e lua, i le lisi o tangata ua whano mau de soifua, ona o whaalawelawe tau taamale i le tono le vai taimi alo ia o aso malo lo le kirismasi ma le tau sanga fau, lea ua o atu nei i le se furu ma le wha le a whai. E whaato a uma i le tūrai ono i le tai au le solulu, ia le vai taimi o aso malo lo alo ia o le kirismasi ma le tausanga fau. O le taimi le tausanga taruai, e na o le toas fultasi tangata na mali liwai lunga o awala tele ona o whalawe lave tau taa vale. E rua maliu a se lau ma le lima le a whai o mai fau o le COVID-19 furuiwa sa wha mawina i le tono o New Zealand, i aso e lua o mawai atu nei, e tu sai o se lipoti mai le mtanga ruenga le seifua malo loina ananafi. E le aise lipoti al mtanga luenga i le stona ai ona o le aso le tausanga fau. Ai o wha maunga nafi wailoa ai e to a fasifu ma le tonu tangata lo ta fie i tonu o whale mai mo tongo fitinga ona o le wha mai e au fia ai le to lima i le vaenga o ngase tinga ina. O ma liwe lua e pei ona wha ai lo mai o ni ngase sa tongo fitia ona o le COVID-19 fruiva i le tonu o le whale mai tele o au kilani. O mai fau e pei ona whaalia, fitus fultasi e le tono au kilani, to fitu i le tu malo le Waikato, luas fururua i le tu malo le Bay of Plenty, to whai Rotorua, ma le to tasi i le tu malo o le Hawke's Bay. O mai fau au kilani, e au fia i le to ono mai le nofuanga tangata maat tua o le Avril Oa Care Centre i Mount Albert, e to lima o tangata maat tua, ai to tasi o le tangata whainga ruenga. E le i aistasi na maua le virusi o le Omicron i to tonu al fast food walu i tula o lo whaasino i aile li potile nei e le matanga ruenga. Peita ai e tolus full tolu mai fau COVID sa whaamawina i tangata ia o lo whaanofo e sea i tonu o nofuanga o le MIQ. Ua lipatia mai to e whaapopo nisi leo le puipuinga mo le awala fau o le transmission kali lea e le i te talaina ona o nisi sa ti e wilai ma whaasa lau le tūlanga i lunga o fisota inga tele vavave. O le whaasa launga lea tangata na whaia i le tūlau a se whaapo tonga ti e wila i lunga o le Facebook na i e taawai e le o se sol tūla fono lana mea na whai ona o lea e le i aloa ia wha le tūla fono le avea o le awala fau le nei le transmission gali ma awala tele mo fe malanga inga. Pei taila ua mai tawina le toe ave sea o lea whaasea lunga i lunga o le tūlau o le Facebook. Whailo mai e se suia mtanga luenga pūlea awala o le waka kotahi o le ua whaia se tangi i leo al konkalate le WGP o lo fea ngai ma le ngā luenga o le awala le nei ai maise o le company whai awala le CPB i HEB o lo o whaatino ina i le ngā luenga.
E le ngata i lea, ai o le fo i o wha au popo, ia la wha i o ni leo leo le pui pui ngā e tiu te ai i vaenga e mawhai una uru whale ai i lunga o le nei a wala fau o lo o tāpu ni e pēr le i te talaina. Wha mao ni e mai leo leo, ua wha auru atu le tangi e wha sanga i le tangata o lo o a fia. Peita ai e lei seisi ngā roenga, po seisi ngā ioinga ua whaia i ai, o no mata upu wha penei, e wha ato a ngā ioi le tū la whono pe a whaia toi fo i atu i tangata o lo o wha sanga i aise tangi, i le no whuanga o lo o wha sa o na toi tū vai i ai. O le tangata le no maliu i tau ai se wha lewe lave i la sotolu se furu o te se ma, o se tangata tufa meli e le mtanga luenga o media New Zealand, le New Zealand Post. O se ripoti le newspaper le Dominion Post i le so o lo ta wai o le li na maliu e swafa ia Sam Kelman, tolus fultasi tau sanga o le soifua na maliu i na o mafuli lana ta wale tufa meli i le awala le Lyndhurst Road i Tawa i le awa uli le Stofi Tarwai. Whaalia mai le whaatun silio le New Zealand Post o David Walsh o se teimi whaanoa noa ma whainga taha le nei whaalewe lawe mo le mtanga luenga ai mai se o le ainga o le ua maliu. O lo o wha wau persu e suenga le work safe i le mafuanga o lea whaalewe lawe. I leisi vaenga o le tātou tala, ua awi nātu i le so nistangata tine i mūwha au pōpō i le afi lea o lo o solo pea e lata i le nua ingo kai mau mau i le tu malo Northland a o wha wau peo no malo losi matangi mai sasae ia ua toi wha te tele ai le nei mū o le tonga mao. E wha se fulu la wha i o tine i mū wha o moe awi nātu mō le tau tine ia o le afi. E tusa ua whaalua i nai la wha i o tangata fui mū sa ngā lurue ai e nafi. Ua whautua ina mai fo i tangata ina nofo e tau la lata i lea vaenga o lo mū ina ia sauni e tu ua o lātou whale pe a whai e mana o mia i se taimi o le nei aso a o wha ngā solo i ngā luenga le au tine i mū. Whaalia mai e whapea o le asu mai le mū o se tūlanga whainga tātele lea e le tauana wha e tete i aitanga ta uma mo le soifua mā loloina. O rona lua le nei o vai aso talua na amata mūli to ngā vāo i le vaenga o le tunu u lea ua whaatama i ai se a whainga e o atu le lua afe whase lau hectares o le vāo matua ma le si o manga. O le asan nafi o se aso e vela tele i te tono New Zealand atoa ma sa mai tawina le to tele o tangata nanga e tua i ma tāwhanga ato ma vai tāwhe mo tā whaonga ma tā elenga e tau wha mā lu ai mai le vevela o le la. Na lipo tia mai e le ofiso le tau o nuu mai tu malo i saute o motu umai lua o New Zealand sa i longa o na mau runga ai i le fua o le vevela i laso o nafi e na o nai tikiri lava na mau runga ai le nuu e ngoa o Roxburgh lea e o ngā tonu li tu malo o Tago na i lole ai o Lower Hutt lea sa wha mawina le vevela e tolu sfulua tesi ma le tolu tikiri. O le ai o Invercargill, sa lona tolu atu i ai e tolu sfulua tesi ma le lua degrees centigrade. Whailo mai e tu Poro Masters o le ofiso le Met Service o se vaenga lau tele o winga le lei ma le toa maali o le tau o le awha au o peo no vevela ai winga o le tau se i o atu lava i le aso lulu mai o le sofoi o lo valo i mai e mau o lunga fo i le vevela o le ai ai tātou o lo whautua ina tangata uma ina i e tau mafa i le swa mai ma au le so ona whaala la ma i e whaai tete le whaia ni ngā luenga ma mafa i e nei tai taimi o le mau o lunga o le vevela o aso. I le tālonga kirikiti whaala wā mā lo le so lo na tolu o aso le tālonga whaitawina mua i le vale o le Black Caps a New Zealand ma le au mai Bangladesh o lo whaia i le Bay Oval i mā maunga nui Taranga. E malolo le tālonga ana po ua maua ai se lau fitus fulima o Bangladesh ai lua la lātou pē. Se lau limas futolu ai o New Zealand o lo lātou mo mia e fia maua mai a lātou pē valu o lo tu toe. Pei ona sila fia tolu se lau vuas fulwalu i ai o New Zealand o lo tuli e Bangladesh i le lātou tāanga mua bua le nei. Ia o le whaingula nā o le nei wha awaponga o telefou i le nei au auli.
Le la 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 mia wata musu. Sao mia wisi onu. Le la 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 mia wata musu. Sao mia wisi onu. Ona yo umani e mau au wala pia pai mo pia ona tua se tala pa wana ole oti maseo ye ko te le lo au ai ho e ma o mai ma ti mo ila to mai o pa ya ina ma muli muli atu ia cha inga o e puli tia lo la to au wala ina manuia ai pa ali alina ole pia o mai le unga e a puli ina sia mana tua ole ma o na e pa ole le te le o lo o mai ole o tini silo na mano mala au ya la salo mo so na mano le la la mia o tamu sa mia o si o nu le la la mia o tamu sa mia o si o nu le la la mia o tamu sa mia o si o nu le la la mia o tamu sa mia o si o nu le la la mia o tamu sa mia o si o nu le la la mia o tamu sa mia o si o nu le la la mia o tamu sa mia o si o nu le la la mia o tamu sa mia o si o Avivianga malisunga suri veta kurene ua uma upu. Malaini si upu o toi uma le. Nefa pena uma le hotel to ina malom tua pe a whaalonga te tahata maiti. Ule ino po ai si upu la whatu ya to uma upu. Ia lai te lea upu ya wa ima upu ele upu. E peo le. O se vaenga o nga ngana e whatu sa le mawhai e upu o na whaamatala se vaenga matangu fia to e mana ia. Au te manatua le isi so e su enga sa tana noa toi fo i nei tausanga umawai. E whape mai. Ile aso e tasi. E peia e tolu se lau upu e tele atua i upu e tautala ili tinana i lole tamaa. Toi whasa au mai au le te ue sea na o manatua i le tele o nei tausanga na ufai tau so e su enga le na o tufa tufo i lungo le ti o. E tele atu upu e tautala i tina na ilo upu e tautala i tamaa i le aso e tasi. E no vinga la afa e tolu se la upu le utau tala itina ele aso tasi ele fito atasi le upu tama. Ia e mana tua so stangata e tele upu e tau tala ito e tau tala so. E la ngona le tangata le ale vai malele la va. Ia ai le ia tinati ngale tele o upu e tau tala. E te vai atu ala nga yo i mai tata lava. Fai le auli. Ia fata ele tamaiti. Fai le saka o le fiafi. Sa le vau, sa lu le vau. Ia alae tau tala ya popo il whanau male ai. Ia niswai tai miala na tele upe tau tala le tina alfa alonga tau tama. Ia ve ia lua li i tamai. Si tau sui ia li. Tau sui ia. Ma mai lef sili ia li. As tangatele i nungo le tatu YouTube. Tangatele swafa ia Sida Fale. O le ale ta unga o le tangata Samoa le whaila na pūlo kaupoi. Ia pa wale tau te whanonga o le kaupoi. Boy, no ingo le cowboy. Ia ai fa Samoa no tatou ia ole cowboy ole cowboy. Alo no vinga tau fa pea. Ole povitama. Cowboy. Ia ona i toi fa vifianga ona u fato ile le tatou tunu. Ia e fa wau le tatou app le tatou tautua. I le yaso o lo mai tau vina foi. Le vevela o le la. O te mana tua le isi aso no usaua i le awala. O lalo te muri mai tua le pasi. Malo vai tua le pasi. Ua peia ua ngoto pa ua le pasi tono se vai tu loa. Aile ua ngoto pa ua le pasi tono le tao le awala. Ma tua i liu sua vai a le tao le awala po le mua melt. Ia au vai atu le fua tike rida aso lea. Tonu lua le tonu. Le vevela le lai ni usile le aso lea. O lano winga. Tato vai nei fo i taavale. Manu e taavale le whaana lai le aso atoa. Ia ona ua tuu fale tuu i taavale. Ia e paka taavale fafu. Ia ua oila. O le fia no fofo i tangatai e tono le maana i o le whale taavale. Susu e lunga le whai tutoa. Ia e whai e le vanga.
Ia e tutu ta vale no le wala. Ia wal ta vale ia nga. Ai si le tunta o so i fu tanga tai lo ta vale. Ele sunga ia tu rai mati a tu ne vai loa. Ia man fa fianga la wauri to e fatalo fa to i tato wo ia ma futa mai. E fa sel lo ngal si fongo le la mua. Samoa lo atunu no fa na wai tinga ona manu vanua ole ala o pea o tau fo I ma pea o langa e no fo atu inu ese e susu e pea le fa malama pea ngalo e fa perfea o te te o fa tu Samoa, lo tato finite I wavea la tanga nuta te mama fiai yangi a per le tanga vai fa ola wa tupula lolo ona solo mai Tell no ma fau tua lo to time silly on the tower lo inga masia o fana ia fa mua pe anga lo e fa pe o te te o fa tu nei te I walelea kama ma tenga samo lo tato finei te I tanga nuta te mama fiai yangi a per le tanga vai fa ola wa tu
vai Olona fatu amomoya ile manatu Ya oela utasala O oe ola ufua matala Afa ake fea Sula oele manumea Lo una watu O ula bona E fia pa aliatu Io utoi alofa anga Ola mona ila maputanga Amalie ai non fina ngalo Momoli ane mole tamasa Mona ngalo Anamafai Ona pupula matau lo nganga Semanu funai Ua e malamalama Olo ualo famo oe E tu maupea Ele toi faaluaina O oe o la umana mea Afa a fea ea Suma oe le mana mea Lo una watu O ula mona E fia faaliatu Nio utoi alofa ana Ola mona ila maputanga Amalie ai lo fina ngalo Momoli ane mole tamasa Moana ngalo Afa ape fea ea Suma oele manamea Lo una watu O ula mona E fia faaliatu Nio utoi alofa ana Ola mona ile maputanga Amalie ai lo fina ngalo Momoli ane mole tamasa Mona ngalo Momoli ane mole tamasa Mona ngalo Momoli ane mole tamasa Mona ngalo Poi fiamo la FPC le tamasa mo ngalo e ele por kana mer tatou le tio le ta o le fa malo mo fatunga ya o le lua fes ful faga lua fes ful lima sa fa tau tai el por kana mele to tele yo tanga te pese tuai sa fa atana no ai por kana mele o sa uni la pe to tasi lo va yaso o le fa so longa ile suye lo FPC le ale tamasa mo ngalo le pese le na tatou le ya ai
o te toe wala ua tu e siaki le taimi al porkala me fa tu langa fe silia na ia ua maliu si tama lea maliu ai le taimi na to tasi elva yaso o le taimi al porkala sa le mafai e lona fa ua wina al porkala me le lau fe pese le tama sa mo na ngalo te lo le si le fia le tato tunu tato ia na isa mo le taimi le awa e mali pese fo le se mea lava fai ngata o le fai ava ia o le au fe pese tonu ana e ana le pese le o le swafa la si uso le swafa ia sinau i tanga loa ia na maliu ai le taimile na ia i le mawhai la o na whai al wha tala tanoa ia o lo ia la tō musika ne tātou ri tio o te loe e tō tele tātou o a whaina whina ngalo o na o le leo te tele o pāsika ia e o pāsika ia e whaitu ngā pāsika i rungo maunga leo mai whewa ia wala tele ana malo ia ua lava na i o yeilo wa ao pe whaali lau le fia tu upea i le tū la fono. O leo te whaitau atu nei a, o nei la tāris fululua nei la wauni. Ia o se tasi o lau te e pāsika le nai le nu wai kato. Ia o lea na umailo na ola ina wale lea ese mali pāsika na whairua iai. O le whaati ngāta ringa o tamai e lunga lau ala. Ia mau pea lau tō vai. O le tele o mei e tupu le nei atunu. E tā wawa ina le mau ai le awhare tō ina Samoa. Tō e mawhau Samoa ia so ia. Ar tu alano le porkalame ua. Ia mau pēa lau tō vai ma tāo fiofi pēa tu pēle tū la fono e whea ngai mal tū la fono. Aua o le talamonia, e le o malama lama le ngā tupulanga la iti e whanau ni usila ma le tō tele ne. So i fuanga na o lama i tō tele o tātou i Samoa. Ia e ua tu ia na aso walewa. Ia na aso utona ia tātou walo iluma tu pēle tū la fono. Ta tonu le la se e tātou le tau runga le tau tua le nei aso. So wanu le whale si aki le tau runga man whanau boa mai la tau. Whaftai tele mo le tātou mawhtanga. Ia sunga fo ia sida whale wha peo lewe na ola i nei porirua. Ia ala ua malanga e Australia. Ia lofa tele atu mo o Champion Street. Ia o le awala na o lo nofo ai tangata siompini nei porirua. Ia alofa tu fo i nei sunga nau whare tolu. Ia sunga ia whaale lenga tu fonga siu. Philip ia Elisa. Sunga ia Rachel. Ia sunga ina lio. Ia mauto umalava lo mo meltau tuala ni teimi. Tama sa mauna ngalo nei mo le pese. Si langal me whengataan mo le whaiawa. Ia o temi nei la, ia o whaiawa i nei o na aso po no futane po mau paolo. Ia ua pei o tangata moni o ainga. Aisea, e ona o whaatala le ina ainga ua whaata ua e whai atu tonu ainga. Ia usimel whawhonga, soifua ia. Whamangalo fwere tautua e to whasoifua.
Na o walua e tau su e o ni whai mani popo. E tau mawhai ai o se sua vai. Talu ai lo musui lo tamasu mane i pia ai. Se mea lava a whai ngata o le whai awa. E moe le polonga o le loto ala i le tinga. O i le vave a pulo le sua vai vai so vai va ai ale alu. Ua lau lau le mativa. Mai olo tama na ule tangi mai le tia ai a tinga lo le lava malo vai vai o usau o tango ile mata au ingatai se me alava a whainga ta o le whaiaba. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O i le vave a pulo le sua vai vai so vai va ai ale alu ua lau lau le mativa. Fungai nai o matua Ina ia la ua whaasino mai ni panua Ua uma whaasino mai o panua Awoi pepe punga e suma o le vao matua Se me alava a whainga ta o le whaiawa. E moi le polonga o le loto ala i le tinga. O i le vave a pulo le sua vai vai so vai va ai ale alu ua lau lau le mativa. Tua ina le ua o matua Vai mai e silia o na te ata ua Te opo ilo le alofa ina i o umata Talu ai le musu o lo tama e talatu so ngapa Se me alava a whainga ta o